Azul, azul, ansuf yes-wen, wa ansuf yes-kent ɣer srid akini, anda ad neqqim, wa ad netbeɛ, wa nkumunti d acu i d-ittilin deg unnar n Ɛin Mlila, anda la JSK ass-akini ad temlil ilmend le 32e de finale, tarbaɛt n Ɛin Mlila ad temlil di Mlila, tura akkagini ɣef saɛtin, dɣa tura ara yebdu lmatch. Donc neqqim-d akka yid-wen, ad netbeɛ, wa ad nkumunti, anda tzemrem ad tessiwlem, bien sûr, ad d-tinim ṛṛay-nwen, mačči ɣef waya kan. En même temps, ad ntabeɛ lmatch, wa ad nesmeḥsis i lmusiqa. Ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ, qqimet yid-neɣ, ad nwalit l'évolution n lmatch, ar wanda yewweḍ. Ncallah ad d-tawi les buts la JSK. Ad ten-id-nini, ncallah ur txeṣṣer ara. Donc, qqimet-d yid-neɣ, ad netbeɛ timlilit akini. Deg mi ara tebdu, alamma tfuk, wwḍent-aɣ-id ttṣawer dinna sɣur la com n la JSK, anda i d-yettbin wennar n Ɛin Mlila, ala, la, la. Le gazon-ines yemmec, yemmec, mačči d kra. Mačči d gazon winna, bientôt ad uɣalen ar winna, amek i s-qqaren, ad uɣalen kan le turf traditionnel, la qualité le turf, la qualité winna n wennar, mačči d gazon, mačči, c'est pas du gazon naturel winna. Yemmec akkit, wwin-t waman, yettbin belli c'est le manque d'entretien. Donc, ad nwali kan, ma tebɣam, d acu i d tarbaɛt i d-tqeddem la JSK i d-ikecmen akka tura, ad yili tura yebda lmatch. Donc, ila Ben Bɣuṭ, Bellayli, Suyad, Saɛdu, Zeɣdan, Iratni, Bunwa, Rayaḥ, Ɛeddadi, Ben Sayaḥ akked Belɣerbi. D wikini i d tarbaɛt i d-ikecmen d'entrée akken tt-qqaren, donc le 11 de départ. Bien sûr, llan les remplaçants, illa Ḥadid, de gardien, Ayt Ɛebdeslam, Al Ɛurfi, Lusif, Mekidac, Mebarki, Banuḥ. D acu i nwala dakini? Nwala Ɛeddadi ikcem-d d'entrée, d ayen yelhan, balak Banuḥ, Banuḥ i d-ikcem ara, l'avant-centre, fi tettkal la JSK, finalement, d Ben Sayaḥ i d-ikecmen deg umkan-is, neɣ d Ɛeddadi Abuya, en poste 9, en quelque sorte. Anwa nniḍen nwala, Mebarki diɣen ur d-ikcim ara d'entrée. Le reste, nwala Ḥemrun ulac-it, Ḥemrun ulac-it, axaṭer iblisi ciṭuḥ. Qqaren kra isallen belli ad ḥadren i l'équipe i d-itteddun contre le Raja. Yernu diɣenni, c'est vrai, la forme-ines tṣubb tineggura-yakini, Ḥemrun tṣubb la forme-ines tineggura-yakini, ur neẓri acuɣef. Voilà, donc, d waki i nezmer kan ad t-nrumarki, Banuḥ, il n'est pas d'attaque à l'attaque, voilà. Ɛeddadi, comme pratiquement numéro 8, neɣ numéro 9, Ben Sayaḥ, numéro 10, Belɣerbi, numéro 11. Voilà, donc, i d ayen. Donc, ṣebret-aɣ akka ciṭuḥ, ad awen-id-nettak au fur et à mesure d acu i d-ittilin dihina deg unnar n Ɛin Mlila. En attendant, ad nkemmel ad nsel i lmusiqa-yakini, ayma nhegga-d iman-nneɣ complètement. Azul, donc yebda lmatch i Ɛin Mlila, wen-iniɣ kan ad nṣebret, nettqellib amek ara d-nawi ttawil bac ad awen-id-nexdem. Donc, atan, surfet-iyi, ttilin-d akka tiswiɛin des problèmes. Donc, a wen-iniɣ kan, atan 0 à 0, tura bdan, le match yebda, ɛla kulli ḥal, deg unnar n Ɛin Mlila. Il y a des offensives de part et d'autre. Tella yiwet lḥaǧa kan, walaɣ dihina Dadou JSK yenna-d, Dda Muḥ Meɛtub, c'est mieux que cette musique. Je voudrais bien, mais c'est une question de droit d'auteur. Il faut avoir les droits d'auteur. Mulac zemren ad ɣ-ɛaqben, YouTube ad ɣ-ɛaqben ma nesɛedda-d lmusiqa mačči nneɣ, ma yella ur nesɛi ara ttesriḥ fell-as. Donc, ɣef wayakini ur d-nesɛedday ara tuɣac n Meɛtub. Ṣebret-aɣ ciṭuḥ, ad awen-id-nfek, on va suivre dqiqa ɣer dqiqa l'évolution le match. Ad nwali ar wanda ara tavansi, voilà. En attendant, ad nesɛedday la musique, ma tebɣam ad tessiwlem, ssiwlet-d, aql-aɣ dakini, srid seg Tizi Uzzu. Tzemrem ad d-tessiwlem, tzemrem ad d-tawim awal ɣef wayen i d-iḍerrun, ɣef wayen akk yeɛnan la JSK, tzemrem ad d-tessiwlem. Donc, aql-aɣ tura mazal 0 à 0 gar la JSK akked Ɛin Mlila. Allô? Allô? Azul, ɛeslama. Azul, xir, ça va? Ça va, aql-aɣ, i kečči, ça va? Wellah, azul fell-awen, a Dda Muḥ. A Dda Muḥ, c'est que testeqsiɣ, a Dda Muḥ, JSK tettḥewwis di télévision, ulac-it. Ulac, ulac, yak nenna-d belli il ne sera pas télévisé. Il ne sera pas télévisé. Oui, il ne sera pas télévisé, le match. Il ne sera pas télévisé. Ah, il ne sera pas télévisé, xaṭer imḍebbren-nni n l'stade n Ɛin Mlila ur xedmen ara ttawil bac la télévision nationale, l'ENTV, ad d-tawi les caméras-ines. Même les radios ulac-it. Anɛam? Même les radios ulac-it. Ah, les radios, ça dépend. La chaîne 3 tettawi-d ciṭuḥ fell-as, llant les radios locales. Ulac, aql-aɣ nettḥewwis akk ulac. Ɣur-neɣ, c'est les portables ulac. Non, non, chaîne 3 ttawin-d fell-as, xaṭi. Tzemreḍ ad tebɛeḍ chaîne 3 neɣ ad tebɛeḍ yid-neɣ, au fur et à mesure ad d-nawi nekkni. Voilà. D'accord. Tanemmirt, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt. Aya, beslama. Ṣaḥa. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Aya, au plaisir. Ɛla xir. Donc, akka, tzemrem ad tessiwlem, aql-aɣ dagi. ken-id-nxebber ɣef wayen d-iḍerrun. Y a pas de problème. Neḍmeɛ niqal. Allô? Allô? Allô, مساء الخير a Dda Muḥ. مساء الخير، السلامة. مساء الخير، nekk Nadia. Nadia. Bɣiɣ ad ssiwleɣ, après tout, ad d-iniɣ مساء الخير. Ayen dagi, l'affaire-agi n les caméras-agi ur sɛin ara, c'est un cercle vicieux, skiddiben. À mon avis, comme ça, ils seront pas jugés, qu'ils vont faire trafiquer le match avec les arbitres, comme ça, on voit pas tous les erreurs à chaque fois xedmen. D acu ara m-id-iniɣ, wellah ar kullec yezmer ad d-yeḍru i tmurt-nneɣ. Wellah lɛaḍim ar kullec yezmer, mi kullec ad ten-ixdeɛ Rebbi. D ayagi ad d-iniɣ, ad ten-ixdeɛ Rebbi. JSK à chaque fois, lecɣal iṣeggmen, ma yella d wigad-agi, il y a l'année passée, je crois, en 2018 ou 2019, c'était pareil. Avec le SS, ils ont fait un truc comme ça, comme quoi. Un coup, tleɛɛeb deg yiḍ, un coup, tleɛɛeb deg wass, un coup, nnan-as n télévision, un coup, xedmen akk tiqerquzin akk sya u sya. Ass-agi, Ɛin Mlila, akken ad telɛeb, normal, ad sɛun les caméras. Nitni, akken ad aɣen l'arbitre, à mon avis perso, akken ad xerbcen, ulac wa iḥasben après. D acu ara m-iniɣ, wallah, kullec, tout est possible i tmurt-nneɣ, voilà. Mais kullec ḥaca lexruq, ḥaca lekdeb. Beṣṣeḥ ma Messi menna, normal, doit être vigilant, ɣef yeẓra kull ccɣel-agi yakk. C'est impossible. D acu ara m-iniɣ? Zgelli d-iceyyeɛ. Xedmen akkagi exprès, rnan terrain-nsen, ad tqabal terrain-nsen amek iga exprès, nihni ils ont l'habitude. JSK-nneɣ ḥemmlen tiɣa yelhan, xedmen akk tixerbucin, acu akka tqerqudin akk xedmen, ahni kcem Rebbi, c'est tout ce que je te dis. Tanemmirt-im. Ṣebḥi-yi deg wawal-agi. Merci a Nadia, merci. Merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Qqim di lehna, dima akka d-ssiwlen. Qqim di lehna, ncallah ḥaca lxir ad yili. Qqim di lehna. Wayeḍ, ṣaḥa, merci. Ɛla xir. Ɛla xir, slama. Et oui, kullec yezmer ad d-yeḍru, xas akkenni, bon, diɣenni, ma yella nwala lḥal n lestad, nwala kan le terrain amek-it, yegrareb, ur d-yeggri ara le terrain-nni n Ɛin Mlila, hein. C'est une réalité, voilà. C'est un terrain ulac d acu yellan deg-s. Voilà. Azul. Azul a Dda Mḥend. Azul, lɛeslama-k. Ça va? Ça va? Ça va, azul fell-awen. Lḥemdullah, aql-aɣ. Amek, d acu ara ɣ-d-tiniḍ? Ça va, ṣṣeḥḥa-nnek tella cwiya? Ça va, aql-aɣ iwet-aɣ ubeḥri ciṭuḥ, yerwi, wallah, yerwi acḥal n wussan ayakini. Wallah, ar acḥal ayakini, yerwi-yi akken itlaq-aɣ. Voilà. Wallah, c'est la première fois d-ssiwleɣ ɣer numéro-yak. Eh ben, lɛeslama-k, lɛeslama-k. Ncallah, mačči d taneggarut. Non, non, tabaɛak, ay ma k-d-iniɣ, neɣ les pages-nni n winat. Ah, oui, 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 d ṣṣeḥ. Europa, winat, Allah, supprime akk imass-is, lɛebad yetɛeqqlen, lɛebad meqqrit akka mliḥ. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. C'est malheureux. Nekkini, c'est tmesxir akka n winat, wakka akka, win akka, des informations fort. Oui, oui. La, rna, seg-s. Eh, bien sûr. Ncallah, ad tqualifier JSK f iman-is. Akka d-ifk Rebbi. Ad tawi rrbeḥ s Ɛin Mlila. Score, ad d-tawi la qualification avec un bon score. Bac ulac wa yectkin. Ah, ncallah, oui. Voilà. هذه هي. D acu ara ɣ-d-tiniḍ nniḍen? Acu k-d-iniɣ, Dda Mḥend, wellah, c'est juste, wellah, ara k-d-iniɣ, tuɣ yiḍes. Ma k-d-iniɣ, xedmeɣ-d YouTube, akka, sɛiɣ yiwet, txedmeḍ-as yiwen débat akken, yiwet lmusiqa akken, wellah, ça dérange. Imi, mi ur zmireɣ ara ad d-awiɣ lmusiqa n Maɛtub, neɣ ayen, wid akken, il relève des droits d'auteur. Ça va bien. Imi ur zmireɣ ara, on n'a pas le droit. On n'a pas le droit de nawi les musiques, mačči nneɣ. Ah oui. Zemren ad ɣ-ḥebsen le compte-nneɣ YouTube, zemren ad ɣ-ḥebsen, ad ɣ-xeṭṭin. Ah ouais. Eh oui. Tura, yeɛni, Dda Mḥend, mi yexdem akka, tin akken, ṭa, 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 sqerqibeɣ fell-aneɣ daki, yeɛni. Eh, ben, tura ad sneqseɣ ciṭuḥ lmusiqa-nni u xlaṣ. Ma kan. Mais obligé. C'est-à-dire, c'est pour occuper un petit peu, en attendant ad tessiwlem, neɣ, voilà. Ah, ouais, c'est ça, ouais. Voilà. Almuhim, bonne continuation. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Merci beaucoup mi d-tessawleḍ, tanemmirt-ik. Merci, nekk aql-ak ttawaleɣ, aql-i di Paris, mmi-s n Tizi Ɣennif. Lɛeslama, xyar nnas, Tizi Ɣennif. Oui. Mmi-s n Tizi Ɣennif, j'habite ici à Paris, la, qqim ass-agi comme le week-end, yenna-t-nni, ansi uci ddem. Oui, oui. Ad lɛali. Voilà. Inchallah, inchallah, ad d-yawi Rebbi. Inchallah. Inchallah, ad tkalifyi. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Ɛla xir. Bon courage, a Dda Mḥend, bonne journée, merci. Aya, à vous de même. Ṣaḥa. Merci. Surfet-aɣ, la musique i d-nesɛedday, c'est une musique YouTube gratuite, donc nezmer ad tt-id-nesɛeddi, d ayagi i nezmer ad tt-id-nesɛeddi, parce que mulac ad aɣ-teqqim. Mulac ad aɣ-teqqim. Amal. Azul, Amal. Allô, azul a Dda Muḥend. Lɛeslama, amek i tettiliḍ, ça va? Ça va, alḥemdulillah, i keččini amek i tettiliḍ? Ça va, aql-aɣ avec le match, si on arrive à avoir akkit, ad netbeɛ les résultats surtout, les péripéties, le match, voilà. هذه هي. Eh ben, je t'ai appelé juste bac ad s-neswiti un bon courage. Eh ben, merci, merci beaucoup. Voilà, inchallah, ad d-awin la qualification, inchallah. Inchallah. Et voilà, keččini ad k-d-ifk Rebbi ccfa, inchallah, a Dda Muḥend. Tanemmirt-ik. Tanemmirt-ik, wellah, yis kan ti abeḥri useggas-akini, yeǧǧa-yi wellah ar 3 yyam aya k-iḥseb ma ffɣeɣ berra. Ffɣeɣ juste pour deux journées, qqleɣ-d. Yak, yexdeɛ-iyi, iwet-iyi, iwet-iyi ar uxenfuc, iwet-iyi ar yedmaren, ma esquinté. Voilà. Ah, ẓer d acu ara txedmeḍ d ddwa, ad d-iniɣ. Ad d-ddmeḍ tibṣelt, ad tt-telliḍ di tlemmast, ad tt-telliḍ di tlemmast, ur tt-tceqcar ara, ad tt-teǧǧeḍ, ad txedmeḍ un trou di tlemmast, ad s-tuqmeḍ sskeṛ, ad s-tuqmeḍ sskeṛ akka en poudre. Et puis, ad as-tanfeḍ ad yeqqim acḥal n sswayeɛ akken, umbeɛd ma yemilunji d ssirun-nni ad d-ḍleq akkenni tebṣelt akked sskeṛ-nni, c'est un vrai antibiotique, a Dda Muḥend. Oui, hein. Par expérience i k-t-id-nniɣ. Eh ben, on va l'essayer. Tanemmirt-im. C'est une bonne recette. Normal, waki. C'est une bonne recette. Oui. Tanemmirt-im. Tanemmirt a Amal. Merci beaucoup. Aya, beslama. Ṣaḥa. Ɛla xir. Allô, allô. Axir, lɛeslama, anwa i d-issawalen? Axir. Anwa i d-issawalen? Allô. Oui, oui, anwa i d-issawalen? Racid Stalal. Lɛeslama-k, ça va? Allô, ça va, umina, temmut-iyi tmeṭṭut-iw, alors, zman ma k-siwleɣ, dayen. Ah, wallah, ad tt-iṛḥem Ṛebbi, ad wen-id-ifk Ṛebbi ṣṣber akkit, voilà. Bonne année, Dda Muḥend. Anɛam? Allô? Oui, oui, akin selleɣ, akin selleɣ. Bonne année, Vibe. Ah bah, ṣaḥa, merci, merci, merci beaucoup. Tanemmirt-ik. Allô? Merci, ad k-qqareɣ merci. Allô? Akin selleɣ, akin selleɣ. Amek, toujours 0-0, ya. Pour le moment, 0-0, mais ça risque d'évoluer à tout moment. Aql-aɣ nettabaɛ. Ah ouais. Donc, la domination JSK waqila. Apparemment, apparemment, mais ula d Ɛin Mlila tettaṭaki, hein. Rrbeḥ, inchallah. Inchallah, inchallah. Ah, voilà. Alḥemdulillah, mi ṣṣeḥḥa akk a Dda Muḥ. Ad k-d-ifk Rebbi ccfa. Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik, merci beaucoup mi d-tsawleḍ. Aya, aya. Ɛla xir. Ɛla xir, beslama. Donc, akkagi, voilà. Tura akka teswiɛt akini, ça va, tettelɛab la JSK, l'attaque, Ɛeddadi ixeddem un très grand travail. Voilà. Yeswiɛt akini, fkan-as un avertissement i Suyad, la JSK. Donc, il a écopé d'un avertissement. Voilà, mazal 0 à 0, dqiqa tis 31, voilà. Dqiqa tis 26, tis 27 akkagi tura. Azul Myriam, azul akk wid i d-yuqmen daki, i d-ikecmen daki ar Top Chat, ar chat en direct. Tanemmirt-nwen imi d-ikkam yid-neɣ. Ntabaɛ-d, ntabaɛ-d, ntabaɛ-d akken nezmer. Voilà. Mazal 0 à 0, tettkemmil temlilit, 0 à 0. Ad nwali un peu plus. Azul. Allô, oui, azul fell-ak a ɛemmi Muḥ. Lɛeslama-k, semmeḥ-iyi kan dqiqa. Azul, anwa i d-issawalen, lɛeslama? Ǧamal i Paris. Lɛeslama-k, ça va? Ça va, ça va, kečč, ça va? Aql-aɣ yewwet-aɣ ubeḥri. Ah, ouais, c'est vrai, bien sûr. Ma ɣ-tmenɛeḍ? Ih, xdem lbaṭel deg-i, ma yi-tselkeḍ deg-s. Ur fhimeɣ ara. Nniɣ-ak ixdem deg-i lbaṭel, ma yi-tɛiwneḍ ad t-nkessel. Voilà, ça va. Anɛam? Ikumaṣi, bien sûr, ikumaṣi tura atan, 33 minutes à peu près. 0 à 0. Mazal 0 à 0 normalement, jusqu'à preuve du contraire, hein, parce que sɛiɣ un problème dagi technique seg-i ad t-régleɣ, donc ur tbiɛeɣ ara mliḥ, mais tura ad nwali, tura ad nwali. Inchallah, kan ad texdem, Inchallah. Un bon résultat, au pire des cas, c'est pas grave. Inchallah, ad tqualifier, bien sûr. Voilà, sinon, c'est pas grave. Sincèrement, la Coupe d'Algérie, je m'en fous. Inchallah, ad tqualifier, bien sûr. Parce que c'est pas des grands clubs qui gagnent souvent les coupes de leur pays. Les grands clubs, ils gagnent des championnats et les coupes d'Afrique. De plus. Ṣber kan dqiqa, yella wi d-issawalen, la ligne dihin, ad uɣaleɣ ɣur-k. Ruḥ. Ṣber ciṭuḥ i k-nniɣ, ṣber. Oui, oui, d'accord, pas de souci. Mačči d kečč, mačči d kečč. Ɛewqeɣ tura anwi mi ara iniɣ. Anwi d-issawlen? Waɣzen. Anwi d Waɣzen? Anwi d Waɣzen? Bon. Azul, anwi d-issawalen syakini? Aya. A Ǧamal, rju-d kan a Ǧamal, ad uɣaleɣ ɣur-k. Ad fakeɣ d winna, ad uɣaleɣ ɣur-k. Dqiqa, ha? Voilà. Bon, kemmel awal-ik ihi. Kemmel awal-ik. Voilà. Kemmel awal-ik tura, a Waɣzen. Allô? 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 Taggara tessawlem di sin, txelḍem-iyi, yiwen ur iban aniwa. Azul. Azul, kemmel awal-ik. Allô? Allô, allô? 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 Allô, hder. Allô? Allô? Allô, oui. Lɛeslama-k, ça va? Ça va. Ça va, Ǧamal, yak? Oui. Allô? Oui, ad k-in-selleɣ, ad k-in-selleɣ. Ça va, lḥemdullah, i kečči, ça va? Lɛeslama-k, ça va? Hada xyar nnas, xyar nnas. Labas. Amek? Nas Leqbayel. D lɛali, bien sûr. Xyar nnas, lɛeslama-k. Leqbayel, cwiya, ferḥen cwiya, ça, 20 minutes et 30. Anɛam? 33. Ur k-in-fhimeɣ ara. Ur smeḥsis ara à côté, ur smeḥsis ara à côté, hḍer-d yid-i. Atan, déjà, il y a un premier remplaçant. Yeffeɣ. 35 minutes. Ifa Iratni, ikcem-d Lusif. Blessé Iratni. Voilà. Ikcem-d Lusif. Akka, dqiqa yakini. Voilà. Ncallah, ncallah. Ncallah, ncallah. Aba, ncallah, tanemmirt-ik. Merci beaucoup mi d-tsawleḍ. Aya. Aya, bqa ɛla xir. Slama. Slama. Aya, slama. Ṣaḥa. Ncallah, wala la deuxième mi-temps. Ncallah, maɛlic, ulac fell-as. Tanemmirt-ik. Merci, merci. Aya, bqa ɛla xir. Slama. Donc, akkagi, 0-0, yeblisi Iratni, yekcem-d deg umkan-is Lusif. Voilà, c'est un changement sɣur la JSK. Allô? Allô, oui. Allô, hder, qqareɣ-ak-in hder, tessusmeḍ. Ah, mais hder, nekki tura xaṭer zgelli. Imi nniɣ-ak hder, mbeɛd nniɣ-ak hder, Ǧamal iruḥ, keččini ur d-ɛawdeḍ ara. Voilà. Ah, nekki d Ǧamal. Nekki d Ǧamal. Ah oui, wallah ma ẓriɣ. Ǧamal nniḍen, nwiɣ ansa nniḍen i d-issawel, ihi. D'accord. Ah, d'accord. Ok. Allez. Oui, a Ǧamal, d acu ara ɣ-d-tiniḍ? Acu ara k-iniɣ? Lak, ncallah, il va faire un bon résultat. Au pire des cas, c'est pas grave. Absolument, ouais. C'est pas grave. Mačči d aɣbel akk, l'essentiel, ad xedmen lḥaǧa yelhan contre le Raja, au moins, akked, Absolument. Mais la Coupe d'Algérie, c'est pas, sincèrement, je me la preuve. Ur tt-suiviɣ ara ass-agi. La Coupe d'Algérie, ça, rarement ça réussit à la JSK, rarement. C'est vrai. Voilà. Mais championnat, ilaq akked la Coupe d'Afrique. Absolument. Tura la Coupe d'Afrique, il fera les poules. Oui. Ça donne pas, ça va les poules souvent, souvent. Oui, oui, absolument. Là, Oui, oui. C'est ça que, d ayen ur nefhim ara, lɛibad, akka yella yiwen l'entraîneur i yeqqar, la JSK iɣatt de côté la Ligue des Champions. Wala lexbar akken yenna-yak ilaq ad tejbed iman-is i la Ligue des Champions. Acu lmeɛna-s? Acu lmeɛna-s wakken i wergaz-agi d acu yettxellim? Je te jure. Oui, ad ḥewseɣ ad fehmeɣ, j'ai rien compris. Lɛibad, ils font tout pour arriver à les quarts de poule. Netta les poules ilaq ad iwexxer. Ilaq ad iwexxer. C'est quoi ça? Ay, amek ara yejbed iman-is? Ad ixṣer ɛinani, neɣ amek? Exactement. Ẓer ma yesseled, ma ad isel, je te jure, je vais faire tout. Ah, c'est une occasion, ça se présente qu'une fois. Pour y aller plus loin de la coupe. Dɣa ma yewwi-tt-id, dɣa, Absolument. Ur tt-id-yettawi ara souvent. Ma iruḥ-as, gunna-tagi, les poules, tura tani les poules. Mais qabel, awa, qui peut ad yaweḍ les poules? Qui peut ad yelɛeb la Ligue des Champions? Absolument. C'est ça. Alors, lɛibad, les clubs nniḍen, Leqbayel qqaren ad iwexxer, c'est quoi ça? Ur ẓriɣ, wallah, ur nekk ur ttfhimeɣ ara d acu lmeɛna-s la déclaration-nni. C'est du n'importe quoi. C'est du n'importe quoi. Timuhbelt, wallah, timuhbelt. Subḥan Allah. Eh oui, tura, ama tura ara yelḥu yesɛa les moyens, il est en crise, tura il commence le premier match-ines, ad s-nini, ruḥ. Atan yewweḍ-d ad isew. Qqimen-as-d Absolument. Ad isew aman. Ad k-yeqqar uɣal d rref. Oui, oui. C'est malheureux. Allez, ah. Eh oui. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Là, c'est incroyable. Eh oui, c'est ça, d annect-agi tura. Akka. Yessufeɣ-d une déclaration incroyable. Un club akkagi, un peu maɛlic, ur leɛb ara, non. Ruḥ ar zdat. Oui, oui. C'est normal ki tseqsa a Dda Muḥ, les joueurs, est-ce que nnan-ak yewwi-d waḥed tlata, wala, bon, la presse algérienne, kent ttamneɣ les compétitions, le buteur, heddren kan. Est-ce que c'est vrai, llan wigi, Yaya, Ah, oui, a weldi. D acu i tebɣiḍ ad k-id-commenter la presse algérienne? Nekki s yiman-iw, je suis victime parfois de la presse algérienne. Twalaḍ d acu i xedmen les vidéos, ayen les ont reprises, mebla ma hedren, mebla ayen. C'est des journaux, c'est pas tout le monde, c'est pas les journalistes. C'est pour faire vendre le journal, ils sont prêts à mettre n'importe quoi, hein, هذا ما كان. Il faut pas, الحوايج tant qu'il n'y a pas, Tant qu'il n'y a pas quelque chose d'officiel de la part d'un dirigeant officiel, ur ttamnet ara. C'est des supputations, c'est du marchandage, c'est des publicités pour les joueurs, pour faire augmenter les enchères. هذه هي، ما كانش منها الأخبارات، ils les inventent parfois. C'est des inventions. Voilà. Exactement. Ils font tout pour vendre leurs produits, c'est tout. Voilà, des inventions pour dernier, pour faire passer des joueurs, balak ttxelliṣen les joueurs-nni, hein. Peut-être c'est une prime parallèle. Bien sûr, balak le journaliste-nni ad d-iketben, enfin, le journaliste entre guillemets, ad d-iketben fell-as un article, ataya la JSK tebɣa ad t-id-recruter, balak il est payé pour ça. C'est comme ça, hein. Voilà. Après, d ṣṣeḥ, aql-ak am les joueurs, mais faut, les joueurs, sinon, avec l'ensemble-agi yesɛa akka, yezmer, il faut un travail, il faut un travail, il faut un travail. En plus, akken ma yeqqel uberkan-nni, Juma-nni, amek i s-qqaren? Ara wala yucba Rebbi, Juma, bon joueur. C'est un très bon joueur, mais malheureusement, yehlek, ilaq ad idawi ma yecfa, xlaṣ. Sincèrement, là, il a fait une affaire, mais malheureusement, je sais pas s'il a fait arnaquer, non, c'est coïncidence, il est blessé là, Non, yehlek, imi yewweḍ-d ar daki, yeɣli-d i lehlak, il faut bien le soigner. Ah, c'est sûr. Asmi d-yewweḍ, il était bien. Exactement, il faut bien soigner. Voilà. Voilà. Après, on souhaite, bon, aql-i berra tura, walaɣ ara même pas le match. Ulac, ulac, ulac sur la télévision, ulac le match sur la télévision. Ah ouais. C'est pas télévisé. C'est pas grave, on va entendre la radio. Voilà, voilà. La radio, justement, nekkni ntabaɛ. Neɣ ini-aɣ-d le score en cas où. Bien sûr, aql-aɣ dakini wayenni. Aql-aɣ dakini pour vous donner le score. Suivre les événements, suivre les radios et vous donner le score au fur et à mesure. Voilà. D'accord. Voilà. هذه هي. Tanemmirt-ik. Saḥit, Mimuḥ, saḥit. Merci beaucoup, mi d-tessawleḍ. Aya, bqa ɛla xir. Slama. Donc, akkagi, nettkemmil, ma tebɣam ad d-tessiwlem, atan ɣur-wen. Allô. Allô, allô, azul. Lɛeslama. Ɛeslama, labas? Ça va, lḥemdullah, i kečči? Lḥemdullah, Allah, labas. Atan JSK, neɣ JSK, c'est un grand club, ur nezmir akk ad t-nekkes wagini, ur nettekkes ara. C'est un grand club. Bien sûr, bien sûr. Toujours, normalement, ad nili nsupporti JSK, toujours, ad nili deffir n JSK, ad tt-nsupporti, ad tt-nḥemmel, toujours, ad nili, bien sûr, ad nili unis bac ad d-tuɣal akken tella. Absolument, absolument. Akkagi, normalement akkagi. Normalement, il faut être derrière. Win iḥemmel le club-ines, yerbeḥ neɣ yexṣer, ad yili yid-s. Toujours akkagi. Lɣaci akk wid iḥemmlen les clubs-nsen. Oui. Toujours yeččur le stade, toujours ḥemmlen l'équipe-nsen, ttɛawanen l'équipe le maximum bac ad tuɣal c'est un club. Xaṭer JSK ur tezmireḍ ara, c'est l'histoire. Jamais ad tekkes, jamais. Absolument. D awal lɛali. Ah oui. Ah oui. Il faut, atan walaɣ le match-nni n Raja, mačči lḥaǧa, yeɛni, mačči vraiment niveau différent mliḥ, mliḥ, JSK pratique un bon football. Llan akkagi, yella wacu ixuṣṣen akkagi, mais mačči vraiment, C'est des erreurs, c'est des erreurs. La, ttqeṣṣiren un bon football, le style-nni n football ara yelɛeb mliḥ, les petites passes ara leɛben. Absolument. Ara leɛben mliḥ, tactiquement ara leɛben, c'est des erreurs d ṣṣeḥ. Oui, oui. C'est des erreurs. Toujours le football, yella win irebḥen, yella win ixesren. Acu ilaq ad nsupporti JSK, toujours. Ouais. Ah oui, d awal lɛali. Oui, ah, toujours, toujours, ilaq ad nḥemmel l'équipe-nneɣ, ad tt-nsupporti, ad tt-nɛiwen le maximum. Absolument. D awal lɛali. Ass-agi atan nleɛben la Coupe d'Algérie, ad d-awin résultat lɛali ahat. Ncallah, ncallah, d ayen i nettmenni. Ncallah. Yeɛni, lmatch-nni n Raja, ilaq ad t-rebḥen i Tizi Uzzu. Oui. Ilaq ad t-rebḥen. Ah oui, oui. Ncallah. Nebɣa ad terbeḥ JSK, la nebɣa. Bien sûr. Nekkni ma nwala déjà tarbaɛt tleɛɛeb bien, tettévoluer, tettaẓ ar zdat, c'est déjà beaucoup, hein, parce que, voilà, ayen iɛeddan fell-as akkit ɣef uqerruy-is la JSK tineggura-yakini. Alors, wallah, ma yella déjà tleɛɛeb un beau jeu, elle se construit s leɛqel, s leɛqel, ɣef 3 snin, 4 snin, ad tuɣal d l'équipe ulac wi izemren ad d-iqerreb ɣur-s. Exactement. Voilà. Exactement. Il faut investir sur le long terme. D annect-agi i txeddem JSK souvent, depuis toujours, akka i tga JSK, akka i tga. C'est un club géant, c'est un grand club, mačči zeɛma. Absolument. Ara t-nekkes. Ah. Ouais, ouais. Akka, ncallah, ncallah, ad tivuli ar zdat. Ncallah. Voilà. Ncallah. Ṣaḥit, au plaisir. Eh ben, tanemmirt-ik imi d-tessawleḍ. Tanemmirt. Ṣaḥit, au plaisir. Aya, bqa ɛla xir. Beslama. Merci imi d-tessawleḍ. Ṣaḥit, tanemmirt. Merci. Au plaisir. Merci beaucoup. Ṣaḥit. Ah, y a pas de quoi. Nettkemmil, mazal pour le moment lexbarat i ɣ-d-yettawḍen di Ɛin Mlila, qqaren-d belli attan 0 à 0. Xas yeɛni, ticki ara d-iliɣ akka yid-wen, heddreɣ-d yid-wen, ur ẓriɣ ara wanda tessaweḍ, mais normalement c'est 0 à 0. Tfuk la première partie, score nul, 0 à 0. Ffɣen la première mi-temps tfuk 0 à 0 gar la JSK akked Ɛin Mlila. Neḍmeɛ la deuxième partie ad d-tuɣal la JSK ad terbeḥ. Voilà. Ad wen-iniɣ kan, ihi, ad nesɛeddi kra n lmusiqa-yagi n internet, surfet-aɣ, d tagi lmusiqa anda nesɛa ttesriḥ fell-as bac ad tt-id-nesɛeddi. Lmusiqa nniḍen, il faut l'autorisation, ma ulac l'autorisation, zemren ad ɣelqen même le compte, zemren ad ɣelqen le compte-nneɣ, zemren ad ɣelqen la chaîne-nneɣ. 0 à 0, la première mi-temps gar la JSK akked Ɛin Mlila. Azul. Azul. Azul fell-ak a Dda Muḥend. Ala slama-k, ça va? Ça va a Dda Muḥend, ça va, tgerrzem cwiya. Anɛam? La, tgerrzem cwiya. Ça va, min ɣir abeḥri atan yettgalla deg-neɣ, yekkat-aɣ, yettruḥ, yettuɣal. Tɛeqleḍ-iyi? Wallah ma ɛeqleɣ-k, je suis désolé. Anwa? Anwa, anwa? Ḥakim, Ḥakim, la slama-k a Ḥakim. Ça va, aql-aɣ nṭebbiɛ deg wussan. I kečči, ça va a Ḥakim? Akka, ttṛaṭin, ɛni d yiwet neɣ ttṛaṭin, ça arrive, hein. Ḥaca nutni d grands joueurs ttṛaṭin, hein. Wallah, anda t-id-teṭṭfeḍ ɛni keččini? Anda t-teṭṭfeḍ akka, ha? YouTube. I Facebook. Anta la page? Anta la page? La page, normalement, JSK, hein? La page n JSK akk ya, ulac. Nekkini ata ttferriǧeɣ tura, akka ttferriǧeɣ, ad tekfa première mi-temps, ki d-yerran 0-0. Aṭas i ixeddmen la page n JSK, mais mačči n la JSK. Mais amek i s-qqaren la page-nni, amek i s-qqaren? Wellah ar tettuɣ isem-is akken, wellah ar tettuɣ, walakin axaṭer iceggɛen-t-id, mbeɛd ppiɣ fell-as, ufiɣ tleɛɛeb JSK. Eh, mais la page-agi yesɛa isem, normalement, ur ttwalaɣ ara d acu-tt, wellah ma walaɣ-tt, dayen kan yeffeɣ-iyi leɛqel, ḥaram ma ttferriǧeɣ lmatch-nni dɣa fkiɣ-as. Dayen. Iba truḥ akka, la deuxième mi-temps, amek ara tt-twaliḍ? La deuxième mi-temps, ncallah, ilaq ad tmarki lbit. Ah, bien sûr, bien sûr. Ah, wa, ilaq ad tmarki lbit, xerṣum ad tsulaji cwiya. Ah, bien sûr, bac ad tkalifyi, bien sûr, d ayen i nettmenni. Ncallah, atan faṣu, ça va, leɛben cwiya, ça va, mais ben, c'est, wallah, juste akken ppiɣ kan fell-as, faire lbit face à face. Voilà, eh, oui. Ak-yeqqar Ben Sayeḥ yerra-t lbit. Eh, oui, oui, oui. Eh, ilaq ad tmarki, a Dda Muḥend. Nǧa-yasen cwiya, ilaq ad tmarki. Ncallah ad markin. La deuxième mi-temps, ncallah ad d-awin iman-nsen. Normalement, ncallah, wallah, ilaq ad markin. I wass n lǧemɛa yella lmatch, a Dda Muḥend? Ha? Ass n lǧemɛa yella lmatch. Ah, normalement, bien sûr. Bien sûr. Ha nekcem, ncallah, ha nekcem officiel da. Ah oui, dakini, la Ligue des Champions contre le Raja, ça va être chaud. Ad tili la pression. Ah oui, ad tili la pression tameqqrant. Ilaq ad nerbeḥ. Xaṭer ma nexṣer, ad nlimini, ẓriɣ. Ah, bien sûr, mais ilaq kan les supporters, ilaq ad lḥun deg ubrid, ilaq ara ad sxeṣren. Ah, ilaq ara, bien sûr, ilaq ara, c'est normal. Ilaq ara, oui, normalement, nqebbel ara lexṣara, normalement, nqebbel ara lexṣara. Eh oui, widak i d-ikeččmen. Wallah, ar kerheɣ akken a Dda Muḥend, wallah, ar kerheɣ akken, ma xeddmen akken, wallah. Oui, oui, bien sûr. Mi gguleɣ keččmeɣ ɣer lestad, ɣef annect-nni. Eh, bien sûr. Tuɣaleɣ keččmeɣ. Bien sûr. Mačči d yiwen, mačči d yiwen, kan d yiwen, mqaṭ iqqim d tama-inek, yezmer ad s-tixṛan ɣer lmacakil, ayen, mais le problème anda nniḍen. Oui, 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 d ṣṣeḥ. Mačči d yiwen, mačči d yiwen, mi s-tiniḍ yiwen s leɛqel, ad k-id-yečč, teẓriḍ amek liḥala. Ah, wa, d lewḥuc. Ah, d iɛeddan akkin. Llan kra d lewḥuc. La, la. D'ailleurs, ma tarumarkiḍ, ma ttnaɣen dinna, tama uviraj-nni neqqar-asen les animaux. Mačči La, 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 ma ilaq. Ah, ulac a Dda Muḥend. Llan ttrebga, teẓriḍ d acu lfayda i sɛan deg wayakini? Ad sxeṣren gma-tsen, d acu lfayda i sɛan? Ad sxeṣren lɣir-nsen. Win yebɣan lmal, ad t-ixdem deg uxxam-is. Ah, la, hadi hiya. Ad yesɛu Rebbi fell-as, ur k-tuci ara kečči neɣ wayeḍ, neɣ wayeḍ. Absolument. Ugad-agi mi yekcem, win yesɛan la pression deg uxxam, ad t-id-yessufeɣ daxel n lestad. Absolument. Mbeɛd, akka, acu ad d-ifk Rebbi ayen yelhan dagi. Ncallah, ncallah, d ayen i nettmenni. Ad nwali deuxième mi-temps, ad nwali amek. Ncallah, ncallah ad terbeḥ quand même. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Merci beaucoup a Ḥakim. Tanemmirt-ik. Merci. Ɛla xir. Salama. Allô? Allô, oui, lɛeslama. Allô? Akin selleɣ, akin selleɣ, lɛeslama-k. Msa lxir, lɛeslama-k. Ça va? Labas, ça va? Ça va, aql-aɣ. Amek? Alḥemdulillah. Anɛam, rǧu kan, s wid yessawalen, si hna sini ad yerǧu. Akka. Ad d-uɣaleɣ ɣur-k, ad d-uɣaleɣ ɣur-k. Dqiqa, dqiqa. Azul, azul. Azul, azul. Ṣebr-iyi kan, aql-i lliɣ dakini d yiwen yessawal-d uqbel-ik, ad d-uɣaleɣ ɣur-s. Ṣber a Xlifa. Ṣber ci dqiqa. Ad ṣebreɣ neɣ ad raccrocher? Qqim kan en ligne, ad d-uɣaleɣ ɣur-k, ad d-uɣaleɣ ɣur-k. Ok, ok, y a pas de souci. D'accord. Aya. Aya, kemmel awal-ik ihi. Allô? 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 Waqila iruḥ. Waqila iruḥ. Iruḥ. Donc, a Xlifa, ay iruḥ waqila. Asawaḍ ɣur-k a Xlifa. Amek i tettiliḍ, ça va? Azul fell-awen, azul fell-awen. Azul, lɛeslama-k. Ça va? Atan, nekk la ttabaɛeɣ le match di la radio. La radio. Di la radio, atan iffeɣ meskin Iratni, il a été blessé. Oui, oui, blessé, winna yekcem-d ɣur, Il a été blessé. Ya Rebbi kan, c'est une blessure légère. Ad teffeɣ timesrafegt. Ad nruḥ, ɛlaslama. Azekka ad nruḥ, ncallah, ass n lǧemɛa ad nruḥ ad nwali la Champions League-nni. Ay, bala, merḥba yes-k. Allah yesselmek, c'est un match à ne pas rater normalement. D awal lɛali, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Ah, si on veut avoir un brin de chance et se maintenir le deuxième tour, qui normalement, oui, c'est impératif. Oui, d ṣṣeḥ, d awal lɛali. D awal lɛali. Et comme la Barça. Yeɛya ciṭuḥ, enfin, blessé ciṭuḥ, donc, aya nu, bɣan. Aql-i le préserve pour le vendredi. Voilà. Akka i d-yeffeɣ wawal, waqila ǧǧan-t pour le match i d-iteddun. J'espère de tout cœur ad yili ass n lǧemɛa. Ncallah, ncallah, d ayen i nettmenni. Voilà. Parce que il apporte beaucoup uqcic-nni, hein. Oui, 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 oui. Nettɛenni ur Sidi Rebbi ad marquer xerṣum yiwen. Ncallah, ncallah. Comment ça se passe? Ncallah ad qualifier u xlaṣ. C'est l'essentiel. Rebbi kan ad marquin yiwen, ur ẓriɣ ara keččmeɣ ɣer di le système tactique, l'entraîneur, oui, oui, ad iǧ akken ad ttarguɣ weḥd-i. Amek i qqaren? Ilaq ad marquin sin neɣ tlata bac ad yethenna uqerruy-nsen. Tura ma sin daɣen ur nugi ara, déjà yiwen, bac ad nessarem wis sin. Voilà. Hadi hiya. Voilà, amek yekfa lmatch, ncallah, akken i ɛawdeɣ. D'accord. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Et bonne chance pour les nôtres, ncallah. Ṣaḥa, merci. Merci beaucoup. Allez, ǧǧiɣ-ak lehna da. Ruḥ d wayeḍ, ruḥ d wayeḍ. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Donc, akkagi, ad yili tura, qqlen-d yimrurar ar winnat. Azul. Allô. Azul, lɛeslama. Lxir a Dda Muḥ. Mselxir, lɛeslama. Bonne année. Anta i d-yessawalen? Farida di Larebɛa. Di Larebɛa, lɛeslama-m a Farida. Ça va? Ça va, lḥemdullah. Lḥemdullah. Amek? D acu ara ɣ-d-tiniḍ? Ah, nettwali la JSK, ncallah ad terbeḥ. Ncallah. Ncallah, ncallah. Nettraǧu, nettraǧu la deuxième mi-temps, ncallah ad terbeḥ. Ncallah, a Dda Muḥ. Voilà. Ncallah. Voilà. Hadi hiya. Voilà. Allô? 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 Allô, oui, d acu ara d-ternuḍ, a Farida? Dayen, ncallah kan ad terbeḥ. Tanemmirt-im, merci, ncallah, ad iqbel Rebbi, ncallah. Tanemmirt-im. Merci beaucoup, a Farida, mi d-tessawleḍ. Aya, sslama. Bon, xas la connexion, ya. Txuṣṣ cwiya la connexion, surfet-aɣ kan, nesɛa ula d nekkni des problèmes pour capter l'internet akini, c'est tout un problème. Meskin, nesɛa dakini. Mais tella, il y a un problème. Actuellement, hein, il y a un problème de connexion. Tettkemmil. Tettkemmil. Là, sur la chaîne 2, par exemple, ur tesɛi Lbuɛɣi. Diri-tt, diri-tt, diri-tt. Donc, on a des problèmes de connexion directement avec le stade di Ɛin Mlila. Donc, ça nous pose un problème supplémentaire bac ad nexdem srid akini, anda tzemrem ad d-tessiwlem. Voilà. Tettuɣal-d la connexion, mais tiswiɛin nesɛa un problème. Donc, qqimet-d yid-neɣ, ad d-nawi ayen nezmer. Voilà, zgelli, nesla yiwet taɣect. Voilà, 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 voilà. Tzemrem ad tessiwlem ar 0772 13 88 88, ma tebɣam ad d-tawim awal ɣef la JSK, ɣef iɣeblan-ines, ɣef wayen d-iḍerrun akkit, aql-aɣ dakini. Srid, tzemrem ad d-tinim d acu i tettmennim i la JSK. Voilà. Nniɣ-awen zgelli, Radio FM n Umm Lbuɛɣi, anda tzemrem peut-être ad teslem i la couverture n le match akin Ɛin Mlila. Tesɛedda-d yiwet taɣect icebḥen n teqbaylit. C'est une bonne chose. Akkagi, les chaînes FM akka sɛeddayen tuɣac n Leqbayel, tuɣac n taɛrabt, tuɣac n sṭayfi, tuɣac ayen, kul yiwet ad d-tesɛedday. Ça fait un mélange algérien. C'est ça l'Algérie, une diversité, anda kul yiwen il s'ouvre à l'autre. Voilà. Hada hiya. Donc, n'arrive pas, ur nessaweḍ ara ad nuɣal ɣer la chaîne akini, malheureusement. La chaîne 3. Voilà, donc, acu awen-d-iniɣ. En attendant, Allô? Allô, azul, lɛeslama. Anwa i d-yessawalen? D Malik, si Marseille. Malik, si Marseille, lɛeslama-k a Malik. Ça va? Ça va, Dda Muḥ, ça va? Wallah, ça va, aql-aɣ. Amek tettili la Kabylie? Ah, ça va, globalement. Asemmiḍ mebla ageffur, leɛǧayeb. Ah, même dagi akken, même dagi d asemmiḍ, mais ur yelli ugeffur, ur yelli. Yella akka ciṭuḥ n yiṭij, mais d asemmiḍ. D iṭij, d iṭij, mais d asemmiḍ, d asemmiḍ incroyable. Ur neẓri ara acu, ur neẓri ara d acu lhemm akini. Zik asemmiḍ yettawi-d yid-s ageffur, neɣ xaṭi? Oui, oui. Akka. Eh ben, tura xaṭi, asemmiḍ yella, ageffur ulac, adfel ulac, lehwa ulac. C'est pas Teqrib ddunit. Ma fhem. Ah, c'est pas normal. Tɛawed. Tɛawed, tɛawed akk ddunit. Ouais. Voilà. Amek, d acu ara ɣ-d-tiniḍ? Ouais. Nekkni, machin-agi, Dda Muḥ, déjà uqbel nehder-d ɣef la violence dans les stades, nessawel déjà, nehder-d akk ɣef wayen yeḍran akk. Oui, oui. Lemmer tabaɛen la chaîne-agi uqbel, oui, tili yettili ara akk wannect-agi. Oui, oui. La vérité kan, ah. Nekkni déjà, deg acḥal kul ass nhedder, nehder ɣef les enterrements, ur ttilin ara les supporters, ɣef winat. Tura nuḥwaǧ, yeɛni, l'organisation des supporters, il y a un comité des supporters, chaque village, chaque commune, chaque wilaya, ad yili un bureau, ad yili akka yiwen qui représente lǧiha-nni. Oui, oui. Akka, i wakken, yeɛni, ad yili bien organisé. Oui, oui. Oui, oui, absolument. Inchallah, inchallah, ad slen, Wala ali, administration n JSK. Après, yeḥwaǧ yakk lfinance, akk, nekkni c'est des supporters, nekkni annect-a yakk nexḍa, nekkni les résultats kan a Dda Muḥ. Absolument. D awal lɛali. Nekkni les résultats kan ad ntabaɛ, ur ɣ-d-tuqiɛ ara deg wannect-agi. Min iɛeddan, min ad d-iqqyen, ad k-d-iniɣ, nekkni les résultats kan nebɣa. Ur nebɣa ara ayen akk ḥsab-agi, akk wagi mačči d ḥaǧa-nneɣ. Tura ur fhimeɣ ara les supporters-agi. Ad supportin Real, ad supportin Real, ticki txeddem bon résultat, bon résultat d Real, mais jamais heddren-d ɣef lfinance, neɣ ɣef Oui, oui. Ur keččmen ara i temsal ur ten-yeɛnan ara. Voilà, d akkagi. Un supporter ad yessuivi kan les résultats n club-nni. Absolument. Après, ḥaǧa-agi akk, c'est pas gar-asen akk, inat-agi. L'administration, hein. Voilà. Nekki d tagi d tikti-inu, dagi d ayen ki ttwaliɣ nekki, le rôle supporter, c'est les résultats. Oui, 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 oui. Voilà. Et pour le journalisme, a Dda Muḥ, wigi akk i yettpikin akkagi, ad iruḥ, ttɣiman kan, oui, normalement, ffɣen sur le terrain, ad ruḥen ad ṭṭfen ayen iḍerrun sur le terrain. Ur ttawin ara ayen sen-d-ixdem yiwen direct, ad t-awin direct sur internet, neɣ ur ẓriɣ ara nekki. Mi d-yenfa l'internet-agi, le journalisme i tmurt ixṣer. Absolument. Kullec ttrepikin, kullec Kullec d akellex. Ttawin-t yewjed. Ad yeqqim i lbiru, ad yawi yewjed. Ur d-yetteffeɣ ara sur le terrain, ad iruḥ ad d-iqleb, ad d-yawi d netta. Oui, oui. C'est malheureux. Voilà, en espérant ad beddlen. Axaṭer tura, ɣef le mouvement-agi d-iḍerrun akka i tmurt, ad tteffɣen ara tawin. Tawin kan ayen, tfehmeḍ-iyi? Le journalisme, ayen yeḍran akk normalement ad t-id-tawiḍ. Oui, oui, d ṣṣeḥ. Voilà, anda yella kra winat, ilaq ad truḥeḍ ad t-id-tawiḍ. Absolument. Voilà, truḥeḍ sur le terrain. Sur le terrain. Absolument. Mačči txeddmeḍ dagi, truḥeḍ ad teqqareḍ nekk xeddmeɣ l'investigation, neɣ d amek akka i d-yenfa wannect-agi akk i tmurt. Oui, oui. Tura ibeddel akk système akk. Ouais. Voilà, mais d ass-agi, Dda Muḥ, Tanemmirt-ik imi d-tessawleḍ. Ad k-d-hedreɣ ɣef lmatch-agi kan dqiqa. Ruḥ, ruḥ, vas-y, vas-y. Ma ulac uɣilif. Ad taweḍ ɣur-k, ruḥ, ruḥ, hder. Ma ɣef lmatch-agi n wass-agi, tura, ad k-d-iniɣ, les infrastructures i tmurt-nneɣ xuṣṣent. Ilaq ad xedmen ciṭuḥ les infrastructures, le stade Amina tura atan ajwar yeffeɣ yeblisi, wala deg gazon-nni, mais c'est pas un terrain de foot winna, hein. Absolument. Oui, oui. Voilà, ilaq ad ḥadren kan iman-nsen, axaṭer les matchs-agi d-iteddun akkagi, Ça va être difficile. Les matchs ǧehden, yeɛni. Voilà, d annect-agi, ncallah, ad xedmen un bon résultat quand même ass-agi. Ncallah, voilà. Tanemmirt-ik, merci, merci mi d-tessawleḍ. Merci bien. Allez, au plaisir. Tanemmirt-ik. Ɛla xir. Slama. Merci, au plaisir. Ṣaḥ. Merci a Malik, di Marseille. Tanemmirt-ik. Voilà, ihi, mazal le match il est 0 à 0 gar la JSK akked, pour le moment, hein, pour le moment, mazal 0 à 0 gar la JSK akked Ɛin Mlila. Voilà. Allô? Allô? Allô, oui, lɛeslama. Allô, oui, yak nsella, azul. Allô? Yak nsella, allô. Oui, oui, yak nsella. Selleɣ-ak-in, allô. Azul a Dda Muḥend. Azul, lɛeslama-k. Ça va? Igerrez Anwa? Saɛid di Fransa, di Poissy. Saɛid di Fransa, lɛeslama-k a Saɛid, ça va? Ça va, ngerrez, muqel kan, ma tebɣiḍ ad twalim lmatch, ruḥ ɣer Nǧum Ha, JSK. Anda? Imarka ɣir Nǧum Ha, JSK, Facebook. Tzemreḍ ad yi-t-id-tceyyɛeḍ ar Viber? Oui, fixe. Ah, d'accord. Amer ad yi-d-tessiwleḍ s Viber, ad yi-t-id-tceyyɛeḍ, c'est un message, tceyyeɛ-iyi-d le lien-nni, le lien. Akka tura aql-i Facebook, nettwali lmatch, mais ẓer amek akken iceggeɛ. Ceggeɛ-iyi-t-id. Amek akken iceggeɛ deg message, portable message. Voilà, d'accord, ceggeɛ-iyi-t-id akkenni. D'accord. D'accord. Après, s taɛrabt, ẓer amek ad tmarkiḍ. De toute façon, s taɛrabt i d-marka le lien-nni, JSK, ɣir Nǧum Ha, JSK. Ruḥ kcem Facebook, direct-nni ay yeffeɣ. Nǧum. Très bien. Tanemmirt-ik. D'accord, d'accord. Le match ad nqeṣṣer ciṭuḥ. Tanemmirt-ik, merci beaucoup a Saɛid. Ça, merci. Merci. Donc, akka, teslam a Sid. Donc, akkagi, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, en attendant, c'est 0 à 0, donc voilà. Pour le moment, on n'a pas évolué. Tessawlem-d, teslam-d i Saɛid, yenna-k tzemrem ad Voilà, la JSK, ça va, elle attaque, elle attaque, mais mazal, mazal ur d-tewwi ara. Donc, ad wen-iniɣ, ṣebret, le but, ça viendra, inchallah. Voilà. Azul. Azul a Dda Muḥend Saɛid. Azul a Naṣer, lɛeslama-k. Ça va? Ça va, labas. Lḥemdullah, aql-aɣ. Bɣiɣ kan ad k-d-iniɣ a Dda Muḥend Saɛid, ata ceggɛeɣ-ak-in le lien-nni i k-d-yenna win i d-iheḍren uqbel. Ceggɛeɣ-ak sur Viber. Winna هي اللي نحبوها، JSK هي اللي نحبوها. Aql-aɣ ceggɛeɣ-ak-in le lien-nni. D'accord, d'accord. Tura, je vais essayer d'accéder, mais si on arrive à tuxma. Ur t-id-ufiɣ ara nekki, qelbeɣ-d sya, aql-i yiwen umeẓẓuɣ i ṛṛadyu, la chaîne 3, la chaîne 1, Oum El Bouaghi, j'arrive à la capter si swiɛin xaṭi. Donc, pour suivre en plus la page JSK, l'essentiel de le résultat, lweqt u xlaṣ. Ceggɛeɣ-ak le lien, suffit ad tkecmeḍ direct akken. D'accord. Yak d waki, Rachid kan, Rachid. Anda-t? Ala, alors, ulac, ur d-yewwiḍ ara, a Naṣer. Ya, ceggɛeɣ-ak-in tura kan. Yewweḍ-d, Sufyan Ayt Ɛellawa. I walaɣ dakini, d winna? D winna. Ah, d'accord. Donc, on peut accéder sinon ar Facebook. Hein? Direct ɣer le groupe-nni, ad twaliḍ le match en direct. D'accord, d'accord. D'accord, ṣaḥa, merci. Merci. Merci beaucoup, Ismaël. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup, hein. On va essayer de suivre, hein, puisqu'ils l'ont, comment dire. Tanemmirt-ik a Naṣer. Tanemmirt tameqqrant, akkagi, ça va nous faciliter peut-être, on va essayer de suivre le match. Je n'arrive pas. Sɛiɣ lmikru-inu, ur yesɛi ara taɛrabt. Je suis désolé. Ur yesɛi ara taɛrabt. Donc, voilà, ça me pose un problème. Surfet-iyi kan dqiqa, ad d-ssaliɣ la page akini. On va faciliter aynat. On va nous faciliter le Top Chat SMJSK. Non, je n'arrive pas. Je n'arrive pas à obtenir une. C'est plus de publicité. C'est plus de la publicité que autre chose. Oui, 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 oui. Mais ulac, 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 je n'arrive pas. Je n'arrive pas à obtenir. Je n'arrive pas, Naṣer, à obtenir le direct, akini, hein. Oui, le direct, il est là, effectivement. Même ayen akka, le système, Oui, à la manière un petit Désolé, ad nuɣal kan le système-nneɣ, on n'arrive pas, atan, même le direct akka yettruḥ yettuɣal, win i d-ixedmen le direct, JSK هي اللي حبوها. Tzemrem ad twalim le direct akini si vous arrivez di la page JSK, هي، غير هي اللي نحبوها. قلبت في Facebook, la page JSK هي، غير هي اللي نحبوها. Voilà, JSK au début, JSK à la fin. Ad twalim dinna, il y a un direct, ur neẓri ara, bah, c'est, ma yella tzemrem ad t-txedmem. Ad wen-id-awiɣ le lien, neɣ amek i s-qqaren. Ruḥet ar Facebook. Voilà. Ad truḥem ar Facebook. Ruḥem ar Facebook. Voilà. Ruḥet ar dakini, anda tzemrem ad twalim ayen akini. Voilà. Salima Maziɣ, ur k-gzimeɣ ara awal. À mon avis, ur k-gzimeɣ ara awal. Vous n'êtes pas obligé ad iyi-d-txedmeḍ les remarques am tinna, kul yiwen d acu yettwali di ddunit-akini. Ur ixeddem les remarques, ur k-xeddmeɣ les remarques a Salim. Akka, acḥal d yiwen, nniqal nekkes-it deg winat, di chat-akini, rriɣ-ten-id merra, rriɣ-ten-id merra, parce que, ah, d'accord, tanemmirt-ik a Salim Amaziɣ, parce que nekkini, nekk, je respecte toutes les convictions des gens. D acu, je veux qu'on respecte mes convictions. هذا ما كان. C'est tout. Nekkini, je suis prêt à respecter toutes les convictions des gens. Win yebɣan ad yamen s taɣaṭ, yamen s taɣaṭ. Win yebɣan ad yamen s tixsi, ad yamen s tixsi. Win yebɣan ad yamen s uzger, ad yamen s uzger. Win yebɣan ad yamen, win yebɣan ad yamen. Ça m'est égal. Mais mes convictions, nekkini, ur ḥwaǧeɣ ara yiwen ad d-yaweḍ ɣur-sent. Voilà. C'est tout. Akkagi nezmer ad nɛic ensemble, n'avancer ensemble. L'essentiel d lefɛal-nneɣ, ayen lɛali d wayen n diri. Parce que dans toutes les religions, dans toutes les croyances, dans toutes les idéologies, il y a le bien et le mal. Ma teddiḍ abrid n le bien, akken tebɣiḍ tumneḍ, aql-ak i le bien. Ma teddiḍ i le mal, c'est le mal, ulac lehḍra. Donc, attan 0 à 0, ad ken-ǧǧeɣ, donc, s lmusiqa-yakini. Ad nuɣal akka ciṭuḥ ɣur-wen. Voilà. Ad nuɣal ad nawi le reste du match. Normalement, tura, attan ɛeddant 30 dqayeq. Déjà, la deuxième mi-temps, voilà. Donc, voilà. Atan donc, dqiqa tis 66, mazal i snat, le match 0 à 0 gar la JSK akked Ɛin Mlila. Ad ken-neǧǧ srewtet i lmusiqa-yagi. Yo voy a cantar esta canción, yo voy a cantar esta canción para mi gente. Con una pasión, con una pasión tan fuerte. Ay, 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 ay. Ahora sigo cantando y sigo gozando. Yo sigo cantando y sigo gozando. Thank you. Aql-aɣ srid seg Tizi Wezzu, anda d-ntabaɛ tadwilt, ntabaɛ timlilit-agi. La JSK, mazal, mazal, mazal 0 à 0, 79e minute, mazal 0 à 0 gar la JSK akked Ɛin Mlila. D acu kan, la JSK tekcem-d tlata les remplaçants. Mais ça va être difficile. Diri-t stade n Ɛin Mlila, diri-t. Yella wi d-yessawlen uqbel akini, ma yezmer ad d-iɛiwed, aql-aɣ d akini. Ur tt-id-nǧaweb ara parce que nettwaṭṭef anda nniḍen. Tzemrem ad tessiwlem, ma tebɣam ad d-tawim awal ɣef temlilit akini d wayen yeɛnan la JSK, ad taweḍ ɣur-wen. Mazal 0 à 0. Tanemmirt-ik a Meqqran Ɛemmura, terbeḥ neɣ texṣer, aql-aɣ ar yidis-ines. Tanemmirt-ik s wawal-agi i d-tketbeḍ dihna di le chat en direct. Mazal 0 à 0 gar la JSK akked Ɛin Mlila. Annar n Ɛin Mlila mačči d annar. Le score a Samir, c'est 0 à 0. Malika, la musique akini, ticki ifuken lehdur, awen-id-sɛeddiɣ la musique. Au lieu ad ǧǧeɣ le son kan akka yenna-t, sɛeddayeɣ-d un peu de musique. Voilà, d wakini i d lmeɛna-s. C'est une musique gratuite sur YouTube, anda zemreɣ ad tt-id-sɛeddiɣ bla ma wwin-aɣ-id iɣeblan. Aql-aɣ ddaqiqa tis 85, 0 à 0. Zad 5 dqayeq. Le score 0 à 0, 85e minute. Malika, ur nezmir ad nesɛeddi lmusiqa teqbaylit, acuɣer? Parce que c'est une question de droit d'auteur. Ama ad tt-id-nesɛeddi, nezmer ad aɣ-id-tawi iɣeblan ɣer YouTube, zemren ad aɣ-ḥebsen la chaîne-nneɣ. Voilà. Ticki d abɛaḍ nessen, yefka-yaɣ-id ayen, ulac fell-as. Sinon, xaṭi. Allô? Allô, a Dda Muḥend. Azul, lɛeslama. Allô? Allô, oui, ad k-nsell. Allô? Et voilà la connexion. Di Paris. Ah, anwa, anwa? La connexion-inek cwiya-tt. Aniwa? Allô? Anwa i d-yessawalen? Allô? Allô? Allô, allô? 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 Non, diri-tt la connexion-inek, ur d-yettɛedday wala. Ur d-tettɛedday ara la connexion-inek, ur k-nsell ara. Allô? Axir fell-awen. Axir, ur d-tettɛedday ara la connexion-inek. Allô? Ur k-in-selleɣ ara, ur k-in-selleɣ ara. Tkupi la connexion-inek. Allô? Wa Mimu. Azul, lɛeslama. Ah, wagi i d-yessawin, ur yesɛi ara la connexion. Ah, dagi tella la connexion. Voilà, voilà. Ah, vive JSK, ruḥ ad txelṣeḍ la connexion, a gma-tneɣ. Amek, la JSK terbeḥ neɣ texṣer? 0 à 0. Vive la JSK, terbeḥ neɣ texṣer, vive la JSK. Voilà, terbeḥ neɣ texṣer, vive la JSK. Vive la JSK, toujours JSK, avance ar zdat. Wa, ur d-tuqiɛ ara, xas texṣer nekkni vive JSK. Voilà. Ma texṣer, texṣer, il faut pas les gens, iqad nerbeḥ. Semmeḥ-iyi kan dqiqa, semmeḥ-iyi dqiqa, semmeḥ-iyi dqiqa. Ṣber dqiqa. Non, c'est bon, c'est bon. Waqila nwiɣ yeḍra-d kac ḥaǧa di Ɛin Mlila, finalement, il n'y a rien, xaṭi. Awa, ḥaca xir a Mimur. Ncallah. Awa, kan ad ɛṭeɣ yid keččini, ad k-tewwet la crise a Mimur. Ncallah. Oui, oui, ur k-in-fhimeɣ ara, aql-i imeẓẓuɣen-iw ṭṭfen-ten la radio dihin, di Ɛin Mlila. Voilà. Oui. Ur ɣ-ittɛedday ara lmusiqa, xaṭi, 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 c'est interdit. C'est interdit. Ur ɣ-ittɛedday ara lmusiqa, ala. C'est interdit. Ur ttarra ara lmusiqa. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Xelwi Lwennas, ad t-iṛḥem Ṛebbi, iɣenna yiwet taɣect telha, et cetera. Voilà. Nebɣa ad tt-id-nesɛeddi, mais akka, il y a question de droit d'auteur, il faut éviter ce genre de problème. Voilà. Tanemmirt-ik. Tanemmirt. Tura qrib ad ifak le match, donc ad t-id-netbeɛ mliḥ. Azul a Ṭaher, azul akk wid d-ikecmen dihna ɣer le chat en direct. Qrib ad ifak le match. 0 à 0. C'est 0 à 0. Tanemmirt-ik a Ṭaher, merci. Nxeddem ayen mi nezmer, aql-i ttṣeyyiɣ ad d-awiɣ sya u sya. De telle façon, tout le monde va être informé. Donc, di Ɛin Mlila, c'est les prolongations. Voilà. 0 à 0, ifuk le match, c'est les prolongations tura, ad ɛeddin les prolongations. Win d-yewwin le but, ad iɛeddi, yak tessnem amek i tleḥḥu, ileḥḥu le football tura, mačči zik ad tleɛbeḍ 15, ad ternuḍ 15 minutes, tura ad tleɛbeḍ 15, ma yella trebḥeḍ, ma yella win amezwar ad d-yawin le but, ad yeḥbes le match, dayen terbeḥ. Terbeḥ l'équipe. Tura, il faut faire très attention. Voilà. Donc 0 à 0, le match ifuk dihin di Ɛin Mlila. Donc amezwaru ad d-yawin les prolongations akini, d winna ara yekkalifyi. Surfet-iyi. Mi iwta ubeḥri, nniɣ-awen iṣemmek-aɣ. Mi iṣemmek-aɣ ubeḥri useggas akini. A Xlifa, ma tzemreḍ ad tṣebreḍ dqiqa, ad d-uɣaleɣ ɣur-k. Donc, prolongation di Ɛin Mlila. Le match, c'est les prolongations. Voilà. Le premier ara d-yawin, bien sûr, le but, d netta ara iɛeddin ɣer zdat. Voilà. Voilà. Azul a Xlifa. Un instant. Azul a Xlifa. Ana yekkes-asen yiwen le but a Muh, niɣ ala? Xaṭi, ur ẓriɣ ara, wallah ma ẓriɣ. Ur tbiɛeɣ ara mliḥ. Image, ɛla kulli ḥal, ki qqar iwet la barre, le ballon yekcem, isuffeɣ-it un défenseur, iruḥ tura ur nwala ara, yani, les images pour juger. Ala, ma ticki ulac ɣer tilivizyu, d acu i tzemreḍ ad t-id-tiniḍ? On peut rien savoir. Ur zmireḍ ad d-tiniḍ, ur zmireḍ ad d-tiniḍ walu. Voilà. Parce que le speaker-nni, la chaîne 2. I k-iqqar, ɛla ḥsab i gwala le ballon iɛedda i la ligne. Yezmer lḥal, bien sûr, tu sais, nekkni, la JSK, aḥlil wexlaṣ. Aḥlil kan ad d-yini bnadem, aḥlil. Teẓram amek qqaren Leqbayel-nneɣ, yenna-yas, a baba wten-aɣ, yenna-yas, a mmi ɛeqlen-aɣ. Hada ma kan. C'est tout. C'est tout. Mais autrement, ça aurait été un hold-up parfait à moi. Amek? Nniɣ-ak, ça aurait été un hold-up parfait. Eh oui. Eh, dayen, d acu yexdem bnadem? Ad nerǧu les prolongations, akka d aya. Eh, les prolongations, tura win d-yewwin le but, d netta ara iɛeddin, c'est tout, ulac lhedra. Tura wellah ar diri yaṣṣut les prolongations, akka, vu que le match yettraǧu ass n lǧemɛa. Eh oui, bien sûr. Tura l'essentiel, ncallah ad terbeḥ u xlaṣ, d aya ad d-nini. Eh, ya Rebbi ad terbeḥ di leɛnaya-k a Rebbi. Ad twali Rebbi, ncallah ad nerbeḥ, d aya. Ncallah ad terbeḥ, ncallah. Ncallah ad terbeḥ. Ya wad ma yekfu lmatch, ncallah a Bu. Ncallah ad terbeḥ. Aya, ǧǧiɣ-ak lehna. Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik a Xlifa. Merci beaucoup mi d-tsawleḍ. Aya, beslama. Beslama. Voilà. Voilà, donc, les prolongations di Ɛin Mlila, neḍmeɛ la JSK ad terbeḥ. Le premier ad d-yawin le but, netta ara iɛeddin, donc, voilà, les prolongations, donc, hein, c'est, Voilà. Donc, les prolongations. Mazal, donc, les prolongations, tura ara ɛeddin les joueurs gar Ɛin Mlila akked JSK. Donc, nettraji, nettraji, am nekni, am kunwi, qqimet-d yid-neɣ, ad netbeɛ tamsalt-akini. Voilà, neḍmeɛ la JSK, bien sûr, ad terbeḥ. Voilà. Les prolongations de Ɛin Mlila, gar Penalty pour Ɛin Mlila. Voilà, malheureusement. Penalty, tewwi-d Ɛin Mlila 1-0. Voilà, c'est malheureux. Voilà, voilà. Eh ben, JSK, attan, donc, texṣer yiwen yiswi ɣer ulac zdat n Ɛin Mlila. Penalty. Ẓriɣ ara ǧiɣni waqila ur ibeddel ara le système n zik. Nwiɣ amezwar ara d-yawin le but, d winna i irebḥen. À un certain moment, akka i xeddmen. Tura ziɣen ilaq ad leɛben les deux mi-temps de 15 minutes. Maɛlic, kul ɛeṭṭla fiha xir, akken qqaren akkenni, bac la JSK meqqar tura ad tecɣel la Ligue des Champions, teḥwaǧ la coupe, ad tecɣel d le championnat. Voilà. Tazzla akka, tazzla ar dihin, teqqleḍ ar dihin, aller-retour, tezmer ad tleɛb akk toutes les options. Tleɛb championnat, ad ternu la Ligue des Champions, berka-yaɣ aseggas-akini. Ad tleɛb la chance-ines au maximum di la Ligue des Champions. Umbeɛd, Diɣenni, championnat, ilaq ad telɛeb mliḥ. Voilà. Voilà, d ayen i nettmenni, tura, xas texṣer ulac fell-as, texṣer la JSK, ben, c'est dommage. Voilà, ur tfuk ara ddunit, xas texṣer la JSK, Walaɣ Jeff Amaskab dihin yenna-d la JSK ne gagne plus parce que Leqbayel uɣalen tameslayt-nsen taɛbubt, mačči d ayakini, xaṭi, je suis désolé. C'est parce que lhemm deg-neɣ i d-yekka. Voilà. La JSK, win i tt-iperturbin, d Leqbayel i tt-iperturbin. Voilà. Widak-nni i yerẓan ɛinani, ayenna-t, agergaj di le stade 1er novembre, d wiyaḍ nniḍen, wid ixeddmen ccwalat. Voilà, d widak-nni i yerwin la JSK. Mačči d abɛaḍ nniḍen, c'est pas la peine ad tqellbem anda nniḍen. Iman-nsen di les supporters, alors que ils n'ont rien à voir avec la JSK. De toute façon, avec comportement, ils n'ont rien à voir avec la JSK. C'est malheureux de le dire, mais c'est comme ça. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem. Texṣer JSK 1-0 sur penalty. Allô. Allô, oui, azul, a Dda Muḥend. Azul, lɛeslama. Azul fell-ak. Acḥal akka xedmeɣ JSK, 1-0 xesren, waqila. Ah, xesren, xesren. Wwin-asen-id un penalty. Voilà. Ah, mais mazal ad kemmlen les prolongations, non? Normal, niqal nwiɣ, nekkini nwiɣ akken xeddmen, à un certain moment, akken nnan-ak, premier ara d-yawin le but, dayen, qualifié. Tura, finalement, ad kemmlen les 15 minutes, umbeɛd la deuxième mi-temps. Voilà. Inchallah, ad d-uɣalen a Dda Muḥend. Inchallah, inchallah, pourquoi pas. Il faut jamais perdre espoir. Eh, c'est vrai. Ah, mais quand même, quand même, xas xesren Leqbayel, Leqbayel, quand même, a Dda Muḥend, c'est honte ma nexṣer daɣen, ta. Eh, bien sûr. Ur nettaṭṭaf ara, la di la Ligue des Champions, di nettkellix deg iman-nneɣ, la Ligue des Champions, xas nɛedda, ulac ara nexdem s-yes. Championnat daɣen yettwaḥres fell-aneɣ, uɣalet-d akk, i d-qqareɣ, wacu ax-iḍemnen ad nawi le titre, neɣ ad d-nini championnat classé deuxième neɣ troisième, xaṭer leɛbet akk. Niveau-nneɣ kif kif akk. Ma daɣen neɣli la Coupe d'Algérie, nuɣal cakina, aseggas daɣen, d aberkan aseggas-agi. Non, mais diɣen, ini-yi-d, la Coupe d'Algérie, wala, lḥaqiqa, yeffeɣ-d wawal ɣef wayakini, wala, ur am-itt ara i la JSK aseggas-akini. Eh, je sais. Eh, il y a trop de pression sur les joueurs. Ad leɛben la Ligue des Champions africains, ad leɛben le championnat à fond, la coupe, ma avancé kra d lɛali, ma ulac, c'est pas la peine. Xeṣren tura, am xeṣren. Y a pas de problème. Ɛedda Muḥend, di tin akken i ḍemɛeɣ ad tt-nawi, ha? Xaṭer championnat ur ḍmiɛeɣ ara deg-s. Skiddibeɣ ara. La Ligue des Champions, ur ḍmiɛeɣ ara deg-s. Teẓriḍ, ad tḍemɛeḍ i championnat, is aṭas, u ya la Coupe d'Algérie. La Coupe d'Algérie, tzemreḍ ad tawḍeḍ ayama d imi lɛinṣer. Ayama d imi lɛinṣer, c'est-à-dire ayama d la finale. Mbeɛd ad d-iḍru kra ara k-yesxeṣren. Teẓriḍ amek l'arbitrage, ayennat, aṭas n leḥwayeǧ. Tfehmeḍ amek? De toute façon, même les joueurs, a Dda Muḥend, leɛben-as seg wulawen-nsen. Tidet kan. Ssan-asen ara maillot, a Dda Muḥend. Jmi tebda la saison seg wass-agi, c'est vrai. Xuṣṣen, nelqa, mačči d kra ad nwet deg-sen. D ayen i ssnen, d ayen i sɛan deg iḍarren-nsen. D ayen i sɛan, ttivoluyen, rennun ar zdat, ttaẓen ar zdat. Voilà. Dagi sɛan le niveau-nsen, voilà. Sya niveau-nsen yebloki, Allah ɣaleb. Absolument. Dagi kan i sɛan niveau-nsen. Bac ad d-nini la Coupe d'Algérie neɣ champion, déjà championnat, nekk akken walaɣ, ya Rebbi sṭer, ma classé cinquième aseggas-agi, ya Rebbi sṭer. Ixaṭer l'USMA attan en force, Muludya attan en force, CRB attan en force, CSC ad tuɣal-d. Oui. Belɛebbas. Oui, d ṣṣeḥ. Voilà. Dagi, nekk akka i tt-walaɣ. Mais bac akken ad nexṣer comme la Coupe d'Algérie, d lɛib quand même, d lɛib. Wallah, d lɛib. Dagi zemreɣ ad d-nini. Mais bac akken teqqareḍ les supporters, les supporters, ça n'a rien à voir, a Dda Muḥend. Yakk di les stades, yakk di Lezzayer, tkeččmeḍ ɣer stade, je condamne annect-agi, d lɛib. Nekkni normalement s Leqbayel nettṛebba, ur d-keččmen ara ɣer stade. Ah, mais, ini-yi. Mais les excuses-agi, bac ad d-nini d les supporters, non, mačči d les supporters. D ayen i sɛan les joueurs-agi daxel, deg iḍarren-nsen, d ayen umi zemren ad d-fken. Ulac, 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 ulac. Oui. C'est tout. Oui. Voilà, ulac, tesɛa les joueurs, tesɛa les joueurs. Ur d-qqaren ara, déjà d Mellal, ixeddem les réunions, akken d-ixeddem, akken d-ihedder, les réunions ihedder akked les joueurs, akked, mais tout le temps, ur d-yettaf ara lḥel, ulac lḥel. Ulac lḥel. D ṣṣeḥ. Ilindi nuli tarkaft s Duma, akked les jeunes joueurs, akked Leqbayel-nni, akked i yeddawaren d imectiṭaḥ-nni, akked yessuli d rennay, d ṭṭaf-nni, deg Imru dagi, i ileɛben ar Ɛin Mlila, c'est des jeunes irkelli. Ilindi ixdem la saison magnifique, cekkren-ten-id akk les supporters, ddan yid-sen, ferḥen akk yid-sen, s Duma, s Ṛeḥḥu Sliman, mais aseggas-agi, ccɣel, Ḥaydar Bɛid, fir i d-nuɣal. Netta iserreḥ-as i Duma, akken d aparkin d-yenna netta Crif Mellal, yenna-ak nserreḥ-as, amek i d-wwin l'entraîneur-agi, yenna-ak ad d-nawi l'entraîneur yifen wagi, ad nesɛu bac kan avancer ar zdat. Nekkni ḥala deffir i d-nuɣal, tidet kan. Mais mazal tekfa la saison, ur nettdécourage ara, neɣ ad nekkat. Eh, voilà. Ad nekkat ara. Mais d ayen nwala kan, mi tebda la saison. Est-ce que tfehmeḍ acu bɣiɣ ad k-d-iniɣ? Eh, il faut pas. Nekkni ar deffir ad d-nettuɣal. Normalement, d ayen i bɣiɣ ad k-d-iniɣ. Normalement, Duma yessigna-yas un contrat n 2 ans, ad d-nettuɣal ɣur-s, d ayen, d lxedma-s, kul yiwen d lmétier-ines, kul mačči d lmétier neɣ wagi. Oui. Ccɣel yessigna-yas 2 ans, la nlɛeb ɣef uɣelli, bac ad tserrḥeḍ kan i l'entraîneur kan akkagi, normalement, non. Ccɣel yessuli-k-id ama de la deuxième place, la dernière journée, tuḍ ad tuḍ championnat, normalement, ad s-ternuḍ belɛid, mačči d ẓẓɛa teẓriḍ. Ad s-ternuḍ profiter, donc, mazal-as aseggas, ad s-ternuḍ belɛid ɛamayen nniḍen. Parce que t'avances avec l'entraîneur-agi, d les jeunes joueurs irkul. Tura ayen iɛeddan iɛedda, ur nettezzi ara fell-as waki diɣen, ad nettlummu fell-aneɣ akkit. Tura ayen iɛeddan iɛedda, il faut passer à autre chose. Ncallah, fis ttaraḥ ad l'entraîneur-agi. Dagi zemreɣ ad s-d-iniɣ. Eh, voilà, ur teẓriḍ diɣen. Neẓra ad ḍewren, ad ḍewren, ad uɣalen neɛṭa ma l'entraîneur-agi ad s-d-ixnu tinatin bac ad iruḥ. Ncallah ad xedmen cṭuḥ la stabilité, snyan-as ɛamayen neɣ 3 snin, ad yeqqim a sidi. Balak ad s-d-fkan ara tura, balak le retour-agi, neɣ l'année prochaine, balak ad s-d-yefk l'entraîneur-agi. D ayagi zemreɣ ad d-iniɣ. Eh, oui, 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 absolument. Voilà. Ilaq la stabilité, mačči yextar ad iruḥ. Akken iruḥ daɣen, tak qqaren waqila, wala acu d-ɣer ṣṣbeḥ-agi, ɣef ibudd iǧernan, waqila d ayen ur d-yettuɣal ara. Ki t-id-nnan, non? A weddi, i leɛnaya-k, ur ɣ-d-ttawi ara les fausses rumeurs dagini, mačči fayef ara d-nawi de toute façon. Tanemmirt-ik, merci. Merci. Tanemmirt-ik. Non, non, xaṭi, xaṭi. Tant qu'il n'y a rien d'officiel, on n'en parle pas, nekkni. Nekkni nettqellib ayen yellan officiel. D ayen i d-nnan di les journaux. Ah, journal, d-qqaren, i d-qqaren. Nekkini, je suis dans le métier, je connais les journaux, comment ça marche. Je sais, je sais. Les joueurs ma bɣan Wallah, ar xeddmen des entretiens imaginaires. Wallah, llan kra xeddmen des entretiens imaginaires. Ah, atan d Duma-agi i d-iqqaren akka, Duma i d-teddreḍ akka, ar yiwen ubrid, yiwen ujurnalist, yexẓer deg-s, yenna-yas, hedreɣ yid-k, bac ad iyi-d-tiniḍ thedreḍ yid-i. Yenna-yas akka ɛinani zdat-neɣ. Yenna-yas, je n'ai jamais discuté yid-k. Amek tenniḍ-as, Duma, il m'a déclaré, il m'a, yenna-t zdat-neɣ, zdat la presse, zdat les autres journalistes. Iwɛer, iwɛer football. Eh, ur ttamnet ara les journaux, ḥadret. Il faut jamais prendre pour de l'argent comptant, ayen. Akk aql-aɣ di lɣerba, d ayen kan tebɛeɣ. Eh ben, nniɣ-ak-t-id. D ayen i d-ketben, d ayen i d-ketben. Nekk les pages-agi-nsen, ttabaɛeɣ les pages-agi akk Facebook-agi, nekk déjà, nekk ur sɛiɣ ara Facebook-agi, ttamneɣ ara. Eh, voilà. La, non, ulac la, ulac laman deg-sen, mais akka. Tanemmirt-ik. Ad iɛin Rebbi. Merci beaucoup. Tanemmirt. Voilà. Voilà, ma ur d-tsawalem ara tura axir. Axir ur d-tsawalet ara tura, parce que je dois suivre mes informations. A Murad, siwel-d mbeɛd, melmi ay ifak le match. Parce que tura nettabaɛ aynat la rencontre, siwlet-d mbeɛd. Tura, c'est pas la peine ad d-tsiwlem tura. Voilà. Tkemmil, donc, temlilit la JSK akked Ɛin Mlila. Donc, 1-0 i terbeḥ Ɛin Mlila sur penalty. Voilà. S'il vous plaît, mačči tura. Melmi ifuk le match, melmi ifuk le match, ma tebɣam ad d-tsiwlem, ad d-tsiwlem sans problème. Voilà. Mais tura, il vaut mieux pas. Il vaut mieux pas, ça nous dérange plus que, parce que ilaq ad netbeɛ timlilit ar wanda ara tessiweḍ. Melmi ifuk le match, ad d-nawi akkit d acu yuqmen. Voilà. Mazal, mazal la JSK texṣer 3, texṣer 1-0. Malheureusement, voilà. Mazal, mazal 1-0, mazal 1-0, malheureusement, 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 malheureusement. Nettmenni ad égaliser, bien sûr, la JSK. Ntabaɛ-d yid-wen, umbeɛd ad nawi les commentaires, tura, c'est pas le moment. On est concentré. Tura, on est concentré sur autre chose. Voilà. Voilà. Voilà, donc, mazal. Surfet-aɣ, on est dérouté un petit peu, parce que les chaînes kul yiwen amek i d-yettawi. Kul yiwen amek i d-yettawi. Mazal yettkemmil le match, toujours 1-0. Texṣer la JSK 1-0, désolé, voilà. C'est normal. Akka d-yenna Xaled hina, yenna-d, voilà, la JSK. Quand on marque pas, on encaisse forcément. D ṣṣeḥ, d awal lɛali. Mais il faut pas dramatiser, il faut pas dramatiser, donc, mazal la JSK. Il a beaucoup de chance ar zdat, beaucoup de travail à faire. Aql-aɣ nettabaɛ les derniers instants, a Ɛumar. Ɛumar, tenniḍ-d, rriɣ-d s Viber. Aql-aɣ les derniers instants, yakin sleɣ, ya ad sleɣ isallen anda i d-ttawḍen, anda nniḍen. Mais ma tebɣiḍ ad tessiwleḍ dɣa, asawaḍ ɣur-k. Ad fetḥeɣ le Viber, ma wi bɣan ad yessiwel, yessiwel-d. Voilà. Voilà. Asawaḍ ɣur-wen. Ma tebɣam ad tessiwlem, siwlet-d, aql-aɣ dakini. Amek akk, d acu i tebɣiḍ? Azul a Mexluf. Azul a Dda Muḥend. Ala sslamak, ça va? Allah iselmek, amek i tettiliḍ, i kenwi akk ça va? Ça va, kra cwiya? Ça va, cwiya, cwiya, voilà. Ad yefk Rebbi ccfa. Ncallah, tanemmirt-ik. Amek? Attan waqila JSK-nni neɣ ass-agi texṣer waqila. Atan texṣer, la texṣer. Malheureusement. Mazal ur ifuk ara lmatch a Dda Muḥend. Ur ifuk ara lmatch, mais voilà. Tu sais, hein. Tura acu ad d-iniɣ a Dda Muḥend, donc, d wagi la base n lfutbol, ad trebḥeḍ neɣ ad txesreḍ, neɣ d nul d ay yellan. C'est pas la fin du monde. Oui, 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 absolument. C'est pas la fin du monde. Bɣiɣ kan ad d-rnuɣ awal par rapport à ça, nekkini, moi, personnellement, ma yella texṣer, c'est pas vraiment, meḥsub-ik, ilaq ad nerǧu les joueurs, ad ten-nreggem kul ass. Oui, oui. Ad ten-nettagrisi, ayen at les chambres d'hôtel-nsen, ad nxeddem l'envahissement du, comment on appelle ça, du terrain, ad nreggem le président i d-iruḥen avec son argent. Oui, oui. Alors, icebba-yi Rebbi, on récolte ce qu'on a semé d'ailleurs, hein. Absolument, absolument. C'est pas la peine akk yiwen, wid yessexṣren JSK banen. Wid ixeddmen JSK banen, wid tt-yessexṣren banen. Les pseudo, ayen at, comment on appelle ça, nekkini semmaɣ-asen, win yebɣan ad d-yerr du mal, ad iruḥ ad t-id-ixelleṣ, ad d-yerr, ad iruḥ ad yeṭṭef JSK. Monsieur Mellal a wen-yeqqar, win i izemren ad d-iruḥ, lɛeslama-s. Voilà, absolument. D awal lɛali. Anda llan wigi? Wigi la d-iheddren ur zmiren ad fken 50000, 50000 la ttrun, 50000 ɣlay, ur zmiren ara asandwich, afurgu, tfehmeḍ amek? Oui. 50 llan-ak bezzaf. 50000 ak-qqaren bezzaf. Alors, Dda Muḥend, iḍelli kan, alors zik nekkni nuɣal d l'exemple deg wayen yelhan, di leqder, di kullec. Nuɣal, iḍelli texṣer Muludya di Chaker, ur yeḍra ara, texṣer, nejmeɛ, point final. Absolument, absolument. C'est comme ça. Ur ẓriɣ ara ansi d aɣ-d-tekka ṭṭayfa-agi tajdiṭ di Leqbayel, wellah lɛaḍim ar d yir tagmat. Nekkini ad t-id-iniɣ ɛinani. Oui, oui. Il nous honore pas, il honore pas la JSK. Yerna a Dda Muḥend, yeɛni d ṛṛay-iw kan, semmeḥ-iyi, aql-aɣ d-heddreɣ avec émotion. Ouais. Il faut qu'on arrête ad sen-nsemmi les supporters wigi. Absolument. D ṣṣeḥ, d awal lɛali. Ilaq ula d nekkni ad nbeddel. Il faut qu'on arrête d'appeler ces gens les supporters n JSK. Absolument. D awal lɛali. Ad sen-nsemmi, d ayagi bɣiɣ ad d-iniɣ a Dda Muḥend, mais sinon, c'est pas la fin du monde. Comment on appelle ça aux vrais supporters de la JSK? Allah ɣaleb, d ay yellan. Alors, ma tregmeḍ ad tṛabisiḍ yiwen, jerreb kan d lɛibad akk i nella a Dda Muḥend. D awal lɛali, d ṣṣeḥ. D lɛibad akk i nella, anda ulac leqder, ur yezmir ara ad yili wayen nniḍen. Oui. Absolument. Yezmer ad d-iniɣ a Dda Muḥend, ncallah, nesɛa mazal toujours, tant ur ifuk ara le match, nesɛa toujours une chance, balak ad nuɣal. Mais sinon, c'est pas la fin du monde. Absolument. Aql-aɣ yid-m a JSK, aql-aɣ yid-k a Crif Mellal, yak widak zeddigen, aql-aɣ yid-sen. D awal lɛali, d awal lɛali. Tanemmirt-ik. Tanemmirt-ik a Mexluf. Ǧǧiɣ-ak lehna. Ruḥ d wayeḍ. Tanemmirt-ik. Voilà. C'est toujours 1-0 di Ɛin Mlila. Mazal la JSK. Tettkemmil tedwilt, tettkemmil temlilit di Ɛin Mlila, anda la JSK, voilà, l'arbitre ur ibedd ara mliḥ ar la JSK. Voilà, malheureusement. J'imagine, yeɛni, ayen i d-yeḍran akked la JSK aseggas-akini, c'est un miracle, ma yella mazal-itt tbedd akkagi. C'est un miracle. Chaque match s lxuf, chaque match, truḥeḍ ɣer les joueurs n tmenasiḍ zdat l'hôtel, yella kra i d-yeggran. Voilà. Mazal, mazal, toujours 1-0. Mazal d 4 dqayeq. Mačči JSK. Mazal 2 ddqayeq di Ɛin Mlila ad tfak temlilit, anda la JSK texṣer, malheureusement. Texṣer, voilà. Bon, Abjurn, keččini bezzaf ak a Rabaḥ, bezzaf ak. Txedmeḍ un commentaire, xlaṣ. Chaque fois tettɛawadeḍ. Aya. Akkagi. Nniɣ-awen, texṣer la JSK 1-0 sous penalty. Voilà, mais d tarbaɛt-nneɣ, ilaq ad nḥareb fell-as, ilaq ad tt-nḥemmel, ilaq ad nettḥarab fell-as, bac ad ḥussen. Eh ben, tégalisé-d la JSK, meɛna l'arbitre de touche. Voilà, tura. Yekkes l'arbitre de touche, yerfed rraya, lweqt ideg tégalisé-d la JSK. C'est malheureux, c'est malheureux, c'est malheureux. Ah, voilà. Voilà. Mazal 1-0. Texṣer la JSK, on peut dire texṣer. C'est la dernière minute. C'est les dernières minutes, dernières secondes, imahat. Voilà. Yeḥbes, la rencontre teḥbes di Ɛin Mlila. Neẓra même Radio Lezzayer, même la chaîne 1 teḥbes. Incroyable. Mačči tura, mačči tura, ǧǧiɣ ad ifak lmatch. Ǧǧiɣ ad ifak lmatch. Ṣebret ad ifak lmatch, umbeɛd ma tebɣam ad tessiwlem, ad tessiwlem. Voilà, internet ur yelḥa ara mliḥ. Voilà, ifuk le match officiellement. Donc, ifuk le match di Ɛin Mlila. S la qualification n Ɛin Mlila zdat n la JSK. S yiwen yiswi ɣer ulac. D acu kan ara d-nini, il y a, donc, il y a, amek i s-qqaren, au moins le but, un but refusé pour la JSK. Et la deuxième mi-temps, et prolongation, malheureusement refusé. Il y a eu des protestations, mais la protester, neɣ protester, ticki i d-wwin le but, il fallait dès le départ awid. Ulac d acu yuqmen, donc voilà. Azul. Allô. Azul, azul, Amal, lɛeslama-m. Azul, Dda Muḥend. Dommage, ils ont perdu, mais pour moi, franchement, والله العظيم, je suis avec eux parce qu'ils ont marqué un but. C'était refusé, un penalty, que c'est l'arbitre. Je dirais pour moi, c'est la JSK qui a gagné aujourd'hui, hein. Ah oui, oui. Mais malheureusement, c'est comme ça. Akka i tḍerru daymen JSK. Voilà. Voilà. D'accord. Dommage, hein. On a vu la pression parce que j'étais sur Facebook, voilà, en direct. Voilà la pression, il a les supporters, mais bon. Ah oui, d ṣṣeḥ. Dès le début, يعني, ils s'attendaient à ça, c'est sûr, hein. Donc, l'essentiel pour moi, vive JSK pour toujours, hein. Absolument. Tanemmirt-im. Merci beaucoup. Imi d-tessawleḍ a Amal. Bon courage. Bla mzeyya, ad ǧǧeɣ amkan i wiyaḍ a Dda Muḥend. Ṣaḥa, merci, merci. Bqa ɛla xir a Amal. Tanemmirt-im. Tanemmirt. Voilà. Fkut-aɣ-d les commentaires-nwen, kan akka s lemɣawla, ad nuɣal akk tameddit. Azul. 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 Il est coupé, en dernier, il est coupé. Voilà. Siwlet-d s Viber. Siwlet-d s Viber, s'il vous plaît. Allô? Allô? Allô, oui. Azul a Dda Muḥend. Azul, lɛeslama-k. Ça va? Allah yesselmek. Amek? Aql-aɣ ça va, lḥemdullah, kunwi ça va? Ça va, aql-aɣ. D acu commentaire ara d-tefkeḍ? Attan téléminé la JSK, malheureusement. Ah, justement, d lmatch ur walaɣ ara, ttmuqquleɣ anda ttwaliɣ, ur walaɣ ara, un message n tebɣa walaɣ le score a ḥaǧ. Texṣer JSK 1-0. Voilà. Texṣer 1-0, ah. Voilà, téléminé. Voilà. Malheureusement. Mazal la Coupe d'Afrique, inchallah. Mazal la Coupe d'Afrique, mazal le championnat. Déjà la Coupe d'Algérie, même les dirigeants de la JSK wwin-d awal fell-as, ur s-fkan ara une grande importance, hein. Ouais, ḥaǧa seulement la Ligue des Champions. Voilà, la Ligue des Champions. Plus de 15 ans, 10 ans, c'est-à-dire, Absolument. Oui, oui. Absolument. La Ligue des Champions, ilaq ad kksen fell-as, ad hnun ɣef championnat, bien sûr. Mazal. Championnat, bientôt, c'est le retour, bientôt les matchs de retard. Il a de fortes chances, la JSK, bac ad d-tawi amkan lɛali. Ncallah, ncallah, nerbeḥ lmatch-agi d-iruḥen ad Lmerruk, ma d-ruḥen ad Tizi Uzzu, ncallah. Ncallah, ncallah, d ayen i nettmenni. Voilà. Ncallah, nerbeḥ lmatch-agi, avec club ad nawi match nul, ncallah. Ncallah, c'est ce qu'on souhaite. Voilà. Ncallah, ncallah, aseggas-agi d aseggas ad yesferḥen, ncallah. Ncallah, ad d-tawi kra JSK quand même aseggas-agi, ma yebɣa Rebbi, ad d-tawi. Justement, walaɣ des vidéos, rɣiɣ, d afat tiɣti-, Eh, d acu ara txedmeḍ? Lɛeb tiɣti-nnes. Akka. Acu ara txedmeḍ? C'est comme ça, hein. Llan kra yesfufaǧen, kra. Oui, oui, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Sfusin arma d Sfusin ɛeddan lḥudud. Voilà, c'est malheureux. De toute façon, bien sûr, il n'y a pas, mazal lxir ar zdat, ncallah. C'est pas la fin du monde. De toute façon, normalement, les matchs mazal ad nawi deux matchs ar Tizi Uzzu, ncallah, d ugar n yan, Absolument. Kan ad qualifier. Oui. Absolument. Eh ben, akkagi. Tanemmirt-ik imi d-tessawleḍ. Merci beaucoup. Aya, bqa ɛla xir. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Aya, bqa ɛla xir. Ṭaha. Tawḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal, c'est un problème avec le Viber, aṭas di xamen. Xir ad tessiwlem s Viber, ṣṣeḥ. Il vaut mieux les cash. Azul. Azul, azul. Azul, azul a Dda Muḥend. Ala ɛeslama-k, ça va? Wala ɣas ça va, lḥemdulillah. Lḥemdulillah. Teḥla ciṭuḥ, teḥla ciṭuḥ. Cwiya, yekkes-aɣ cwiya, mais mazal, Allah, mazal yuɛer, la grippe useggas-agi tuɛer, tuɛer mliḥ. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Rebbi yecfa kan. Ncallah. Ṣṣeḥḥa d tezmert. Hani tettxelqaḍ aṭṭan wayeḍ. Wallah, d ṣṣeḥ, wallah. Ay d-qqaren markin sin yiswiyen, markin yiwen n lewṣif, qqaren-ak ur yekcim ara deg ignalin ar daxel. Qqaren-as lbit-agi n Banu, qqaren-ak tlarj wala juj ticni yers drapeau. Ma ay d-nniɣ, ur fhimeɣ ara, ça veut dire les coulisses-agi bdan déjà uqbel, amek ruḥen ar tilivizyu déjà, lmatch-agi déjà, ça commence les coulisses dagi. Bien sûr, il faut s'attendre à tout, lḥaqiqa, il faut s'attendre à tout. Nekk rien ne m'étonne. Wallah, nekk rien ne m'étonne. Donc, lḥaǧa n balak, yeɛni, lḥukuma-agi, taciṭ-agi i iɛeddan akkagi s la triche, qqaren-as-nni, had les coulisses kif la Kabylie kamel, ilaq ad ten-limini uqbel la finale, ad numu nsell ara. Tura ur nkeččem ara, il faut pas identifier, nenna-d kan ayen d-nenna u xlaṣ, c'est pas la peine, c'est pas la peine ad ɣ-tezgleḍ ayen. Voilà. Tanemmirt. Ad nṛebbi bini iman-nneɣ, ad neg iman-nneɣ, ilaq ad nesɛu ayen yellan ass-agi, ilaq ad d-rren lmural i les joueurs, wid i blessés, wid i yeǧǧan steɛfan, wass n lǧemɛa-agi, mačči d Rraǧa ara nugad. Oui. Bah oui. C'est une équipe akken les équipes tiyaḍ. D ṣṣeḥ sɛan les supporters aṭas, mais l'équipe normale. 11 les joueurs contre 11. Oui. Nuni d irgazen, nekkni mačči d irgazen. Nekkni s la pression n lɣaci-nni, ad tt-id-nawi da, ncallah. Absolument. D awal lɛali. Ad d-nawi, ma 1-0, ad nréserver le score, ad neqqim en défense, ad nexdem les contre-attaques, akken i xedmen wiyaḍ. Absolument. D awal lɛali. Mačči d la fin du monde. Textar ṣaɛrib. Déjà, axmer. C'est pas toujours nekkni neqqim JSK, akka i s-neqqar. Llan wiyaḍ ad ruḥen ad taṣan fell-ak, ay d-qqaren ad texṣer. Nniɣ-as akk ad tṣubb ar dixième division, ad tabaɛ JSK, nutni sɛiɣ l'équipe tayeḍ. Absolument. D awal lɛali. Ih, déjà nesɛa l'équipe tayeḍ, ur nesɛi ara. Tagi kan. Absolument. D awal lɛali. Voilà. Ad k-d-yefk Rebbi ccfa, la tentadam. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Ncallah, ad d-awin résultat ass n lǧemɛa, ncallah. Ncallah, ncallah, ass n lǧemɛa ad tili un grand match, ad terbeḥ la JSK avec un bon score, voilà. Ncallah, a Dda Muḥend. Tanemmirt-ik. Ncallah. Merci beaucoup. Tanemmirt-ik i kečči. Aya, merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Aya. Laman. Laman, a Dda Muḥend, ṣaḥ. Beslama. Voilà. Tanemmirt-ik. Tzemrem ad d-tawim awal ula d kunwi. Aql-aɣ srid, xas akka neɛya, neqqim-d yid-wen. Ma tebɣam ad d-tawim awal, on est en direct, mais ssawlet-d s Viber, s Viber, s'il vous plaît, bac akkenni nezmer ad d-nuqem yid-wen. Bac nezmer ad awen-id-nerr. S Viber i nezmer ad awen-id-nerr, parce que yetteffeɣ-d ṣṣut akken iwata. C'est 07 72 13 88 88, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ur nettɛeṭṭilet ara, axaṭer ad nuɣal ar tedwilt deg yiḍ ɣef 9, ma tebɣam ad d-tilim yid-neɣ s yir yimir, ad d-ibin kra, ad d-nawi fell-as. Tanemmirt-nwen, ma tzemrem ad d-tessiwlem, ad nernu kra kan akka, u xlaṣ. Voilà, donc, akkagi, newweḍ-d ar taggara n tedwilt, tadwilt-nneɣ, tadwilt-nwen. Ad nuɣal ɣef 9 n yiḍ, ma tebɣam, ad d-tikim. Anwa d-yessawalen, a sidi nsel? Azul. Allô. Allô, lɛeslama. Allô. Allô? Oui, oui, lɛeslama-m. Yesselmak, nekk i d-issawlen ɛecc-agi, Fatiḥa si Paris. Lɛeslama-m a Fatiḥa, ça va? Lḥemdulillah, ça va, ça va. JSK texṣer, twalaḍ? Texṣer, malheureusement. Voilà, texṣer 1-0. Pourtant, la Coupe d'Algérie tesɛa ciṭaḥ le charme, mais c'est pas grave, c'est pas grave. C'est pas grave. Penser pour l'avenir. Oui, oui, oui. Amek ara créer les joueurs, xaṭer c'est comme ça, ça va pas, jamais, ça va jamais marcher, hein. Oui, oui, oui. C'est difficile de courir trois objectifs. Voilà, voilà. Mais pourquoi, pourquoi yexdem akk les changements-agi tura? Est-ce que les blessés, neɣ? Il y a des blessés, llan wid ttḥaraben fell-asen bac ad d-leɛben i temlilit i d-iteddun. Aṭas n leḥwayeǧ, akka Ḥemrun ur s-leɛben ara bac ad yelɛeb contre le Raja. Mais on sait pas pourquoi aseggas-agi llant aṭas les blessés par rapport l'année passée, twehmeḍ ayɣer? Iḍerrun les blessés parce qu'ils s'engagent beaucoup, hein. Ils s'engagent, c'est l'engagement physique. Rnu-yas, les rencontres, elles sont violentes. Rnu-yas, les terrains, les infrastructures, diri-ten. Voilà, d acu-agi i d-qqareɣ déjà, ma twaliḍ de loin, le terrain isemmeḍ, isemmeḍ lmatch-nni. Ncallah, ncallah, après ad xedmen ayen yelhan. Mazal lxir ar zdat. Mazal, wagi le football, yeɛni, ass-a terbeḥ, ass-a texṣer, ass-a texṣer, ass-a texṣer, ass-a texṣer, umbeɛd ad terbeḥ, ad terbeḥ, ad terbeḥ. C'est comme ça. Mais des fois, Bilal, des fois, qqareɣ-as balak ur yettaweḍ ara ayen as-nini staff, peut-être ur yettaweḍ ara akken ilaq s aqerru-nsen, je sais pas, peut-être. Tura teẓriḍ, ar zdat ad d-ibin. Mazal. C'est pas le moment, mačči tura. Tura l'équipe, elle est en reconstruction, voilà, ar zdat ad d-ibin. Akka, dans 2 mois, 3 mois, ad d-tbin la JSK. Ma yexdem kra Velud neɣ ur yexdim ara. Dans 3 mois, 4 mois, ad d-ibin. Voilà. Le retour, ma yili le retour le 1er février, ad d-iban kullec. Voilà. هذه هي. Maɛlic, maɛlic. Mais pour le moment, on n'a pas le droit, c'est-à-dire, llan kra ttperturbin avec des critiques mebla lmeɛna, ttɣawalen uqbel ad d-ḍrunt akk tlufa. Il faut attendre. Eh ben, inchallah. Tanemmirt-im. Voilà. Merci beaucoup, à la prochaine. Merci, au revoir, bon courage. Allez, au plaisir. Ɛla xir. Donc, akkagi, newweḍ-d ar taggara n tedwilt, ttwaliɣ kan dihin Ṣaleḥ Amaziɣ yenna-d: vous défendez l'indéfendable. Non, monsieur. Ttdafaɛeɣ mon point de vue. Vue-inu, ur tebɣiḍ ara, ur tebɣiḍ ara. Nekkini, fkiɣ-d le point de vue-inu. Hada ma kan. Azul. Azul. Axir, aniwa? Kamal si Lalman. Kamal si Lalman. Lɛeslama-k a Kamal. Ça va? Ça va? Ça va, un petit peu, un petit peu, un petit peu, mais pas grand-chose. C'est bien. Ncallah. Semmeḥ-iyi kan, a Kamal, ad rreɣ kan lǧawab i Ṣaleḥ Amaziɣ. Yenna-d: a Dda Muḥ, vous êtes en train de défendre l'indéfendable. Ur ilaq ara ad yi-d-tiniḍ Ṣaleḥ Amaziɣ awal am wakini. Acuɣef? Nekkini, j'ai un point de vue. Il est différent, le point de vue-inek. Mais ur yi-d-qqareḍ ara akkagi. Ayen, j'ai le droit d'avoir un point de vue positif, malgré ayen d-iḍerrun. C'est mon droit. Ayen ay meḥsub am ticki tenniḍ-iyi-d awal iɛewjen dihina. Efk-d le point de vue-inek keččini. C'est tout. Dans les règles de l'art, mais ur d-qqareḍ ara a Dda Muḥ, vous défendez l'indéfendable. Ad k-id-yehdu Rebbi. Voilà. La tolérance de l'avis contraire, ilaq d ayen ara ɣ-d-yessemliliyen. Voilà. Tanemmirt-ik. Ayo, ad d-uɣaleɣ ɣur-k a Kamal, asawaḍ ɣur-k. Allô? Allô? Oui, oui. Oui, oui, akin selleɣ, c'est bon. 50% laɛben di berra ɣur-sen. La pression, leṣlaḥ, balak si leṣlaḥ, JSK va concentrer sur quelque chose d'autre chose. Championnat xir la Coupe d'Algérie. La Coupe d'Algérie, troisième division, des fois, ttawin-tt au hasard. Absolument. À domicile, la pression, Tfehmeḍ-iyi, ad texṣer des fois, ça arrive, le match de coupe, champion, i ilaq ad tconcentré, ad tawi championnat, ad tclassi au moins deuxième, ad tleɛb la Ligue des Champions, soit yaḍ, ad tleɛb, ad tpréparé la coupe akked Raja Casablanca, vendredi, balak, inchallah, inchallah, ad terbeḥ, il va gagner 3 points-nni-ines, parce que, tfehmeḍ-iyi. Absolument. D awal lɛali. Ttwaliɣ kini positif contre la Raja. Ttwaliɣ JSK ad terbeḥ parce que txuṣ. Txuṣ ay dinna, ttwaliɣ champion Raja, wala iḍelli. Txuṣ, ur teǧhid ara, yeɛni, dinna ṣaḥ. C'est une équipe facile à la gagner. Ah, la, facile. D ṣṣeḥ, la, elle est facile. Rran-tt kan wiyaḍ qqaren-ak. Même contre JSK, la Ligue, ɣur-s di Casablanca. Wellah, amek tɛedda première mi-temps, nniɣ-as soit di score nul, neɣ ad terbeḥ, ad tawi 3 points JSK syin. Malheureusement, il a tourné mal la deuxième mi-temps, la ɣaleb. Voilà. Absolument. Donc, oui. J'espère qu'il y a un avantage, le vendredi, di Tizi Ouzou, les joueurs uɣalen-d akk. Parce que champion, la Coupe d'Algérie, صافي تكونسونطري على حاجة نظام، ما تكونسونطري في la Ligue des Champions, balak au moins tu vas gagner les matchs كاين à domicile, ad tessiḍ ad tawiḍ au moins un match nul si berra, aql-ak tɛedda. Absolument. D awal lɛali. On croise les doigts, les doigts, les bras, inchallah, inchallah, il va gagner, aql-aneɣ akid-s, terbeḥ neɣ texṣer, on est content, on est fier, c'est qui, et puis, Absolument. Ilaq-as lweqt, ilaq ad nifalaq lɣaci, neɣ la critique, ilaq ara, il faut être positif, tfehmeḍ-iyi. Oui, d awal lɛali. Plus de 10 ans, ttlaf kan ɣef le maintien, ttlaf kan ɣef le maintien. Ah, ça fait 2 ans que l'année passée, vice-champion. Di podium, quand même, c'est positif dans 2 ans. Alors, laisse un peu de temps, une année, 2 ans de plus. Mbeɛd, mazal, yeɛni, vraiment, toujours la routine, tout ça. Tu peux critiquer, tu peux révolter, mais mačči tout. L'équipe, oui, oui. Il y a des joueurs, neɣ, c'est des joueurs locaux, ulac des étrangers, c'est des joueurs akk tmurt-nneɣ, Leqbayel presque, tfehmeḍ-iyi. Mačči llan xedmen. Absolument. D awal lɛali. Ṛṛay-iw, ṛṛay-iw. D awal lɛali. Normal, c'est respectable. Je suis sûr et certain, je suis sûr, tɛeddi JSK, la Ligue des Champions, tɛeddi les quarts. Inchallah, ad tɛeddi. Inchallah, ya Rebbi. Même pas de gagner, de ah, nul, ça, ouais. Des fois, ولا شوف، صافي، yiwet ad tɛeddi, صافي، tlata iɛeddi, yiwet ad tɛeddi. Absolument. Ad tɛeddi, ad tɛeddi, inchallah, inchallah, ass lǧemɛa, inchallah, inchallah, ad tferḥen, ad xeṣren ass-agi, aql-aɣ akid-sen, xas xeṣren, aql-aɣ akid-sen. Absolument. Aql-aɣ si l'Allemagne, Allah, oui. Ḥemmleɣ JSK. Absolument, d awal lɛali. Ṭareq la toujours derrière JSK, voilà. Ah oui, absolument. Tanemmirt-ik a Kamal. Merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Ulac aɣilif, à la prochaine, ad k-yefk Rebbi ccfa, Inchallah. Merci. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Tak lehna. Ruḥ d wayeḍ. Tanemmirt-ik. Bye bye. Aya, beslama. Donc, akkagi, ula d nekkni newweḍ-d ar taggara n tedwilt, nniɣ, ad nemlilet tameddit akkin ɣef 9 n yiḍ, aql-i je suis un peu fatigué, mais ad ssiɣ ad d-nuɣal, ma llant kra les déclarations, ma newwi-d les déclarations sya u sya, ad d-nuɣal, ad d-nawi yid-wen d acu i d-yellan akkit di temlilit akkin. Tanemmirt-nwen, ar tufat.